O te ufolofa ma whaatalo whantu tātua tunu o le nei tai fōu suafa le lei suafa man o le tātua li o Yesu ke wiso. Ia, o le sifufonga le neo le laumua, le o tātua ulia le tai au le asofa reile, o le aso sifulu ma le tolu o le masino mati lua afe lua sifulu ma le ono. O le awaunanga ma le tautua amata le nei le sifufonga le laumua. Ai alo mai loa o le tātua sanu ngā roto o le ataita ia le sunga le whawhingainga, Reverend te whapepele taitu ave, mai le Valley Church of the Nazarene Wainui Mata. Ia usi mai loa le whaafonga. Whatalo whaatu Sāmoa le tunu pele ilo maleifua mai o nei tai au fou o te whatalo whawhapitoi. So mai whawhengainga ma whaalitua mai se o tai o ka le CSS. Ia mai se foi o le ia lasi o se tāte o tunu mai lava i maunga te tele se ia pa ia maunga iti whatalo foi le so le wa o ia tu fue male lenga o le tio whasana lau i nei tai au. O whea lava o e whaafonga mai ai nei sifoi o lo whaafonga mai a tunu ma mau. Ia whatalo whaatu le suafa manu malo Yesu ke wiso malo so i kua manu ia male langi matafi. Ia au te pala watu male anganga maulala. O mai a se o tātou amata mea fo i le tua e anga i tātou tāpua inga whai whaatasi nei tai au. O leo tātou tāpua i atu i le tua. Ala mai ia le nā peri male ki tanga. O te ala i le tai au lava. Le ali ie, o te vivi ia te oe i luma o le nu. O te whaipe senga ko ia te oe i luma o tangata. Awa ua sili lo ua lofa i le maua lunga o le langi. O lo wha maoni foi ua o iau. Tātou te talo. Mātou whaanauna watu i le nei tai au tamā. Whia mai ai ala i lo nganga pa ia. Whapa ia o mātou loto. Whapa ia na mātou tāpua inga i le nei tai au. Ina ia o mātou i loa o na sā ili atu matāpua i atu i lo sua whapa ia. I le anganga ma le whaamaoni lava tamā. Ma ia mau lunga lauwe inga i mea mātou te whaia i lo suafa. Ona o Yesu. Ameni. O leo tātou wiri i le atua i le pese ua saunia.
whaitauina o le tuspa ia mo I tātou nei tae au. La maua se tusi filifilia mo I tātou mai le whengai na fau. E wangalia Iesu Keriso na tusia e mātaio. Mātaio I lona mata upo e lima. A o te whaitauina na o le whai upo se fuluma le tolu. Se ia whaapau mai le whai upo se fuluma le ono. Mātaio I lona mata upo e lima. O le whai upo se fuluma le tolu e whaangata mai le whai upo se fuluma le ono o te whia whaitauina. Ia whaafonga mai o nisi nei o a whionga tusi alu tātou wali. O tau o le māsima o le lalolangi o tau. Ai a whai e maa ngalo le māsima. Pese ase mea e wha mai ai. E le eise mea e toi au ngā na ona lafo ina I fafo masolia e tangata. O tau o le malamalama o le lalolangi o tau. E le mawhai o na lilo le ai watu I lunga o le maunga. La tau te le tutu ina foi le moli I le tuu ai I lalo le mea e fua I saito. Ai tuu I lunga lama o le tuu ngā moli. Ia pupula atu ai ie o I le fale uma. Ia whapea o na pupula atu lo o tau malamalama I luma o tangata. Ina ia la tau I loa la o tau a mio le lei. La tau te vivi atu ai I lo o tau ta mā o I le langi. Ia tau ina ia wha malamalama mai e le anganga pa ia o le atua ia. Nisi o ana whionga pa ia ua whaitauina mo I tātou le nei tae au. Ai, o se mawhauwhaunga whaaleanganga, o se wheau whaaleanganga fōi mo I tātou e ta I ala ina ai wheau mga ruenga fōi o nei aso. E maua mai lava I le usi sa whaitauina so na vaenga. E leo o se lilo I le au whaitau tuspa ia o le o se vaenga leo o le launga Iesu I lunga o le maunga. E ona lau sila fia ai. O le aso na file sa au ta ua ai. I le fe au o le tala le rei I le aso na fi. Sa ta ua ai e ola le tangata mio tonu I le fatua tua I a Iesu Keriso. Malona no fatu noa. Ai le o ngā ruenga. Ia fa mai Iesu. O unei o le ala o moni ma le ola. E le alu atu lava se tasi tama. E a le ui mai I a tea. A o e latou uma o e natalia o ia ma fatua tua I lona suafa. Na ia avatu I ai le manu ia. Ma mea I latou whanau o le tua. E se e fōringa mai e se le whaingo fia o le awala e tātou te le leia I ma le atua. Wa uma ona maliu Iesu Keriso masui o I tātou peitai. O le tātou vaenga e whai o le tātou whatua tua ia te ia. Whatua tua I lona maliu e mamā ai tātou. Tātou tua I lona maliu e maa ngalo ai et tātou anga sala mau tātou leanga. Ina ua o tātou sala mō wha maoni. Mai e tātou a mio leanga maa anga sala nau tātou whaia. O le alale nā o le tautino fo'i. O le apostolo Paulo, whai mai Paulo. O le nei. Ua taua me tono ina I tātou I le whatua tua. O lea ua tātou le leia I ma le tua. Ona o lo tātou wali o Iesu Keriso. Pai mai leo le si whamatalanga mana ia fo ia le apostolo lava o Paulo. E whatatau lava I le ato atoa o le ngā luenga o le whaoletanga. Pai mai Paulo, o le nei. Ua le aise e whaasala I e o ia Keriso.
O e le sa vavali la le tino ai la le nganga. O te tali tonu o le tu whainga tā tele i le aveo i tātou ma keusi ano e tū mau e o i le whawawau. E whainga tā tele i nisi taimi o na o tātou wola ina le i tua inga o langa le fina ngalo le tua e te tau o na o la inga na whanau. Le i tua inga o langa le mo le mau i aile apostolo pe ona tā ua fōi. Apostolo Paul. O e le sa vavali i la le tino ai la le nganga. O le tele ia o tau tino ngā mana naia a le nei toa mangu o le tala le lei. E toi ina leo Paulo. E tā ua tele pāo ngā mo i tātou. Mai o le tasi lea maa sima pe o na tā ua i le launga Iesu. Whaatusa Iesu le tangata kewisi ano o le maa sima. E mata utia le pawa o le olanga o le toi ina leo Paulo ina ua. Le liu ese mai le angasala na ia whaia. Ai so i fua i le ola wha le nganga. Ina ua le liu e le atualo na so i fua. Pai mai le toi ina o Paulo. Ina ua wheliua ina e le mana o le atualo na soifua. A whai ua ia ke riso se tasi. O le tangata fau. Ua mawai mea tuai. Auta. Ua wha fau ina mea uma. Ta mai le si tala maa naia fo ia ale to ina o Paulo. E ilo aile matua o lona soifua ke o siana. O mea uma sa o manatu sa o ngā ia te au. O manatu. O ta uma nā mea. Ina ua o maua ke risu. Ina ia o maua ke risu. O le itua inga soifua la lea. Lea e mafua ai o na whaatusa i Jesu tātou. O le masima o le lalolangi. Ona i le fia le lei e lo tātou whaola. E iei le paua whapitoa i le māsima, o le paua o le māsima. E mawhai ei ona ato atoa le tofo po le teisto. O so se mea ai ai te tau ona tuu iei le māsima. Tātou te iloa i ona po nei. Tai me kukai e tātou mea ai, se i tūlo. O le a lava le mānei o le mea ai e te tau ona tuu i le māsima. Ai a misi, pe le lava fo i le māsima. E ave i ai. E te tau sami atua, e le mānei ai lau tau sami. O le tele i o tangata e o te vai e e toi u alfang māsima manu i ngungo le mea ai. E a le lava. E māsima e tuu le mea ai. O le māsima na te wha ato ina le taste o le tofo o so se mea ai. O le paua fo i o le māsima. E mawhai ei o na ia tau fia so se i tua inga a ano manufasi. I lona tūlanga fresh i a po lona tūlanga fau. Ina ia awane i o i eise leanga. O le alava le umi o le taimi tātia ai se a ano se manufasi to tonu o le paelo. Se tu lou ai a lava le le māsima e tuu iai. E le tai o na suia lona tūlanga. O whapena le ata o le kerisiano manu malo. A maua ama matua le ranga kerisiano le tangata. E le tai o iai se leanga. Whapei ona tā ofi e le maasima. I lona pawa le leanga i ahuana i o i le a ano se manufasi. O kerisiano la tau te tau fia le lalolangi i lona tūlanga le lei i ahuana i a whaina i le angasala. Pele o le
Fe au fo ila lea mai le tua mo I tātou I le nei aso. Pei ona tātou mo le mauina o loo tātou iai le vai tau o le whāsfonu aso. E sa unioni atu ai mo le whamana tuina o pōpua ngā o le Mesia. Ia e maise o lona maliu I lunga o le sātau. Masalo po ua iai nisi tangata ua fiu o lātou talinga I whaalongo I le tui pēa o whaira aunga o le tala li lei. Ina ia o tātou tō mau I le ola e mamā e tu samale tātonunga le atua peitai. Aua fo ine ingalo ia I tātou o le au whaitau tuspa ia whai maile tuspa ia o loo mori mau lava e fionga pa ia le atua. E iai fo ile taimi e o mai iai le meo leonge. E leo leonge lai mea ai. A leonge I le fia whaalongo longo I le fionga pa ia a le atua. O lona winga. E le ai ase taimi e te tau ai ona o tātou whaalongo mausita I le atua. O le o ngal tuspa ia. O le taimi le nei. O lo e soifua ma o lai. A whai e iei se taimi e te tau ona o matu. Ona o tātou matua wha o ngā ina le lei. Tātou te whai tau ai ma wha alongo le lei. I le siwa whonga o le atua e ala I lana tuspa ia. O le taimi le nei. Tātou te usita ia. Ma whai le fina ngalo o le atua. E le ai se si e tala noa ma le oti. Ia ua o ta ua fo I le oti le nei taia. Ia. O se whata I ta inga pe ila o le mātou fo I ainga. O le vai aso lea. Sa te ua I le simaliu a o le ua toi I le simaliu fo I. Ia o nisi o tangata I le I tai so I fua ma le ola. O le winga na o se whamutalanga. E le aise se tala no ma le oti. A o le fesili maasani. E whai malui ai tātou. A whai e te oti nei o whea e te alu iai. A pena po ia te au. E te alu I le ola e whamavau, pe te alu I se ori. Ai mai Yesu, a maa ngalo le maasima. E le aise si mea I toi au ngā I le maasima. Na o na lafo ina I fafo. Ma soli I tangata I o lātou vai. O le fe au whamanatu o le tala le lei mo I tātou. Tātou usita I ia I le taimi nei. Ma whai le fina ngalo o le atua. A whai ua whatu sa ina tātou o le maasima ma le maalama lama o le lalolangi. O le naunau ta inga le nao le atua mo I tātou. Ia a vea tātou o ni kerisiano mātutua whaale nganga. E le whai ngō fie le a vea ma maasima. Le a vea o I tātou ma tangata lotu. Le a vea fo I ma whai fe au. E le whai ngō fie. E tele ina toe whaavai vai a e isi tangata kerisiano isi fo I tangata lolotu. O le fe au mo I tātou. Tātou whaalongo I le atua. Ai aua le whaamoe moe o tātou manatu. Whaalongo I taita inga a le anganga o le atua. E manu ia I mea tātou te whaia. Pe whaamasino oe e tangata. Pe whaamasino tātou e tangata. Pāsani ona iaile whaaupunga fo I lea. E ave I lunga, ave I lalo, ave I autafa. Ai a whai tātou te usita I le leima whaalongo I le se wafonga o le atua. E sili atula le nā. E anga e le I a vea tātou ma maasima. E whaafia fia I tangata. Ai tuu le mea tonu. E fina ngalo ai le atua. Tasi a lea mea ua tupu telefoi I mafutanga le au keusiano.
o le mea o le so'ona fa'amasino ua tele i le fa'amasino aua leai se fa'amalosi aua ne'i galo o oe ma'u o le masima ia o tatou faia se mea lelei mo le atua ona maua lea o manuia ai iā te ia amene e o tatou talo aftai le atua i lou alofa aftai le aso fou faafetai le malosi ma le ola fou matou ia i lenei taeao tamā ma ualuga lava lou viiga le fa'aneitaga e fa'afoi atu iā te oe lo matou atua e to'atasi faafetai tele tamā o e au maia fo'i lenei aso e fa'aopopo le soifua ma lo matou ona faafetai lau tusi pa'ia faafetai i lou agaga pa'ia e musumusu e tāpasaina ai lo matou ola a o matou ia i lenei lalolagi e lē tumau matou vala'au iā te oe tamā fa'amagalo i matou auao i matou lava o tagata e lē ato'atoa i luma o lauafia tamā e iai taimi matou te o ese ai mai iā te oe tamā o lo matou lē ato'atoa lenā fa'amolemole fa'amagalo lau fa'anau matou vala'au iā te oe lau fa'amanuiaga i ou tagata i lenei aso a o salalau ma ta'ape atu i fe'au ma galuega fa'atino fo'i o lenei aso fa'anau ia oa'oga ia iai lau puipuiga fa'apitoa e o lo'o feagai mama'i lenei taeao tamā ai maise fo'i na i tamā ma tinā matatua pulapula lagoto le soifua ma lau latou ona te ia o'o atu iai le mana o la matou tatalo fa'amanuia i le galuega faifai pea a le leitio fa'asalalau tautuaina o sia matou atunu ia iai au fa'amanuiaga soga i le alipule ae maise le pulega ia ma le ʻaufai galuega tamā alofa mai ai lenei aso afai o iai nisi o mana'omia lau fesoasoagi fa'amolemole ia o'o atu lou a'ao alofa iā i latou o e o lo'o fa'anoanoa ona o le malaga alemaliu ma le oti fa'amafanafana lou agaga pa'ia alofa maia mafutaina i matou tatou tu'upō ma lauafio tamā e manuia ai mea matou te faia ona o oe lava Iesu Keriso lo matou alima lo matou fa'aola amene ma amene O le ua whaafonga le tunu i te tātou sauninga lotu o le taio nei na teitaia le sunga le whaawhingainga Reverend Whapepele teitu ave mai le Valley Church of the Nazarene Wainua Mata. I le niva yaso atoa na whianga iela na wauna ma tātou sauninga lotu i o le tano lava i le li i hanga le atu ma whaamanui atu fua i pele mauatele i au le tausinga o le lafu mamoe o le ilwhaletua ma le nofoalo le ngata i leo le kāresia i amanuia tele le ngatu le whaaiunga le niva yaso. O le taimi le ua luas furuona minuto te elfitu o le pese whaelenganga ma le au aingo Crichton e ona whangasolo lo le tātu pokalame awhalfitu o pokalame le ata o le tae au tālofa lava.
Hi, Sāmoa. It's Auntie Tala here. Instead of Fifi Falo, ile atau le tayao. Laugh of the morning. Sufong lo mua atau le tayao. Tatu por kala mele ata le taya o le nei tatu te felo i pe no masini ai ya le o ma nga luto lu ma le to fasili la ele sunga la of sani e tatu por kala mele ya so fo mnuya ya to fasili la ei malo le famalos ya malo fo le so fo mnuya le taya o le sunga la malo fo le to wata i malo fo la malo o ma le taya ya taya mnuya le ro fo ma le nga le o tatu o tua ya le fo wa fa mo atu ya mem tau sai pe ona ele vi inga le taya o sunga feringa ya malo se foi ele mana yo malu ne so na pope na vivela oh ya sa la wa ai te o vai mene ya so ni tao yo le mana yo malu tao o ya fa malu ya ai tanto no le mana yo malu fa so yo malo al fa malo se foi le utato yai ele utato fa solo tu ile affor ni masina ta pena ta to ma sin fo le fa me tu no le mli mo tu tu ta tu e o ta se foi na so malo ya o mane foi va va im fa lo ko mali va ya so to ai fa no fa nga mlanga lo sunga ya o sa wa le ta ya o sa fa pepo le sa ai nga foi le ya te o ya wa le pa pena o mata to au Sāmoa sa o mai la e pe no fo ya ma foi le ma pula to i se mea ele tu pula le tu le fa pe le la va la e soronga le whainga malanga. Asi o are matata i. Ai sao. Ka pena winga o tangata pe amala. Ia. Ai anu futi au ata me la ala matata. Ia la tu ma fau uma. Me umana. Sa ye Sāmoa i talanoanga fale ainga. Ia o pena awai. Ai me wai pula to ai fa pena. Na la sa utuli matai me nei tau. Po le ase va inga ia ai te o sa fa pe ai le ila.
te wolu ulu pe se me ta o va bene mo mana io tanga te usu te talo na sawe lo le alo le te au tu ka sali ya te tanga te le fi ya mo so ya fe ye o ta pa fi lo ile tu malo ta fi lo ni ta fo ya ole fa tai foi le malvi inga ile tu e fa talo fa to ile nei ta ya o le pa ia mal malo ta tu tu fa talo fa tu le o finga lo to fi le tu o fa mo le malu so se fa le so se to vine ya malo le a fu malo le so fu manuia malo le lang matafi fa talo fa foi le pa ia la si la sol ta tu nu ita mam tina matua ya to tail ta tu nu o fe la volo mo mai ta tu fa sala longa ile nei ta o malo fo la o malo fa to to ya le fo longa fo il ta tu nu wa ngai atu au manga luenga masani ya me se foi o tape nei no tato fa naui anato o onga nei foi aso mulmulo nei vai aso ya marole on sai marole soi fu manuia ya fa ta lo fa foi ile pa ia me manu tato tunu e tafa e fio la lolangi fe la volo mo mai tato fa salonga so se tunu i lungo tato website Sāmoa Capital Radio fa pe foi tato YouTube male Facebook ya mato te fa talo fa tu tasi ono te smal tas fa mo do tio fa ngono ya marole soi fu manuia marole ta wata ile nei taiao Talofa lava. Ya, nei tātou wompa anga ro mo mele tautu e lunga tātou o nanga televafe nei tai au, Facebook, YouTube. Ya, sunga man fau rof te lea tu pokalame e kam oe malo lava, a melia whamona. Ya, lenga te lea o le sunga ya Nemia, ya, msalopo Amerika le whatasi mai ai, ya le sunga ya Sianava, rof te lea tu le sunga, whape pali. Ya, tina ya Terini, ya, malo lava whaftai. Ya ala tatou se e tu fa fianga a matalia ia tatou fa salongo le tai ona minuto fa fonga lea il tatou talo le tau fa mnianga soifua se talo valu tatou talo fo matana mai Sāmoa talo fa lava Malo, malo.
Usman whaafonga le tātou talo le tau, ulo whātou sunga liwe melei, manuia ngā lunga leia so liwe, whaaftail mawhatu mai, talo le tau mo le soi Wellington, manutua oi, e nai timu, wa ia le mate le laini si o taimi. A tu mau pēwa alo anga le official vai tau lo, e langi le leia tu lava le tau tai au o le solua o le vai so fau. E langi le leia le tau i whanganui, ia whapena, ia mana watu, ma wairarapa. O Hawke's Bay e malingi te munga le so pe e nai te mua whapena Marlborough, whamaru malu ma paolo le tau i Taranaki. Iai ia nai te mua nisi o taimi i kapiti, ia ia le mato le lai nisi o taimi. O le malu lua le eo lo whamawina i nu nei, o lo whailo mai, ia amata mai te sifuru luanga i lunga sifuru marifitu, ia mawhanawhana lua sifuru tolu, whasolo i lunga lua sifuru marivalu. Lua valu lo inu o lea o Wairarapa. Au mana ua tu e lua sifuru leono. Au ki lani le so e langi le lei, tau pe whailo mai, a leif susu ia i wingo le tau, na e matele ina paolo le nei aso, o le motu i saute langi le lei, ia pe wha malu ma paolo le so ine le soni, ia Madaniren, whapena ma Queenstown, ato uru te munga i kala estete, ia in taimi wha iele matele la Invercargill. O le malu le ea le motu i saute fitu anga i lunga sifumar wha, ea mawhanawhana sifuru valu wha solo i lunga lua sifuru fitu. O leo te lengo le tunu, ne iaso e matele ni wha malu ma ti munga le tele vaenga le tunu. O pia e whai te ilia le soe, lua sifuru iwa le fuole e vela, lua sifuru lima le fuole e mawhanawhana. O le angoto ifo le lai le so Wellington e sifuru fitu minute, i le toi sifuru tolu minute, i le valu nane le fiafi e ngoto ifo ele la, e oso ele la tai au sifuru fa minute te el fitu tai au tai au. O le fuole e manulu, fa mawina Wellington e manu utua oi, a mata mali fa solo i lunga le sifuru, e a mawhanwhana sifuru valu fa solo i lunga lua sifuru mali fa. O le tala o le tai mo le so Wellington e pe le tai le te o le fitu o ne la tai au, ia pola ua pe le tai le taimina nei sua le tai te o le tasi i le au auli. O na toi pe le o le tai lua sifuru fitu, lufu le tasi minute te le fitu nane le fiafi. O poli lua su a pe le tai le te le titi o sifuru lua i le au auli sua le tai i le sifuru valu minute te ai leono le fiafi. O na toi pe le o le tai lua sifuru valu minute te ai le tula sifuma lua le vaveao ana nei, ia poli vaveao tai au. Ia le tala na o le tau, ma le tala o le tai mo le silifia le tunu, ua swing o le tupe i le so, tasi tala ni usila ma ora tupe Australia e valu tasi sene. Tupe Amerika e 5 fitu sene, o le tala fiti le o tala lua fa sene, tasi tala ni usila ma ora tupe tonga e tala lua fitu le pa anga tonga i le so, ma le tupe Sāmoa le usa ulalo le tala 5 sene. Tasi tala ni usila ma ora tupe Sāmoa e tala 5 sene, ia tusa tasi tesi ma le 5 o e tusa male se lau 5 la tu fai Sāmoa le taimina nei ia malo lava lon sa ia lelei la tatou se atu lava nau whaamnianga wa soifua malo lava lo soifua mnia ia o le whaamanianga nei mo sa soifua i la tu uma wa atua nei aso sfultolu matilua whelua ono i la tuanga o tu wa soifua ia malo le fo lau, malo fo le talo, malo le tapua, malo le tawatai. Ia manu ia tele o tau asoifua le tusi faitau le nei. Ia e whaala e awina e fo i mtai ala inai fo launga le nei aso. Ia e mese fo i whianga i tiute ma whaiva. Mau mai le tusi ne mia o lona mta upe ono, o le whai upa sifurma le ono. O a whaalongo i nā tau uma, e na ita mai a te i mātou. Ma ua i loa e nu uma na vangavangaia i a te i mātou. O na matua whaavai leo i lātou, ua lātou i loa, o lor tātou atua na whai eile nā ngā ruenga. Ia, tātou tusi nā, wha moi mea umhai le atua, whai ngōwhia i so se mea tau te mwhai on whaia. Ia, manu e tele o tau a soifua, a o le pesele nei, ia e tai nā tuma o tau. Ia vi ia le atua ua ulia loa so soifua ia manu ia loa so whanau whamanu ia le atua
Ia vi ia lea tua Ua ulia loa soifua Ia manu ia loa sofanau Fa manu ia lea tua Ia veane Yesu Matau tai o la umalanga Ao fesoa ina loolanga O Yesu le tai ala Ia veane Yesu Matau tai o la umalanga Ao fesoa ina loolanga O Yesu le tai ala Ao fesoa ina loolanga O Yesu le tai ala Malo whaatai le nei taimi usi mai al whaafonga ia o le wawai foi nei le tala whaasalopito o le tala mea na tupu i le aso sifuru ma le tolu o mati tausanga ua mawai. O le sol tausanga e tasiono tonu iwa o le aonga le nei o le Harvard College ia porkonisi Harvard i tutono Amerika na whaingoa i le suafa o le tangata suafa ia John Harvard. O le temi nei ia o wataua o le Harvard University o le tasile nei universite ta ua i le lalolangi whapea fo i Amerika. Ko ia o ngai le tele o le au milionea, to tele le au ata mamai i umai le universite nei Harvard na o ngai fo i Barack Obama. Ai o le tangata swafa ia John Harvard na whaingoa i le asole nei le tausanga te siono tolu iwa. O le asole nei tausanga e tasi valu ono lima na pasia ai se pili i totonu o le maota o le malo Amerika e whaatanga ai tangata African Americans po tangata lanu o naufi atu totonu o le ami al malo Amerika ai le whaapela ua mauailo la tau sa ono tonga ato atoa. O le aso nei tausanga tasi iwa luas fulu maltasi o le atunu o Moncolia na whaalau iloa ua whatuina nei so na pulenga whaatupu le mai au pulenga wha military ale malo Lucia. O le sol tausanga tasi iwa tolu i le vaitaimi o le Great Depression na toi tatala ai wha le tupe a Amerika e pe o na tapunia ai ia o le tele o le ngau ma le wha le tonu o le tūlanga tau tupe ia ua mai ai ia le foi tau o le bank holiday. O le sol tausanga e tasi iwa tolu se fulu o le tangata suafa ia Clade W. Tombaugh o ia na ia mauaina le pāneta lona iwa o le lalolangi na whaingoina o Pluto na whaingoa la ia Pluto i le aso luas fulwha me le tausanga te siwa tolu sifuru e tusa na maua i le aso le nei ai le eise ingoa na whaingoai e whatoa whaingoa i le aso luas fulwha o me le tausanga level na te siwa tolu sifuru. O le sol tausanga e tasi iwa valu na tatala ai le awala i lalo le sami e pito sili na umi i le lalolangi to tonu o le nuu leo Japani i le vao nuu e tau o Aomori ma Hakodate ia o le ngoa le tano o Seigen tano e 5 tesi ma le valu 5 kilomita le umi o le awala nei e ui lalo le sami tala i le sol tausanga e tasi iwa valu. O le sol tausanga tasi iwa iwa fitu na filifili ai e le vaengo misionare ta o le Missionaries of Charity. Ia le tamaitai ia po o Sister Mala e suitu langa ia Mother Teresa. O ian filifilia i le so e le whaala tonga le na o le Missionaries of Charity. Ia e suitu langa ia Mother Teresa o luna swafa o Sister Mala. O le sol tausanga duafes fulu ma le tolu na filifili ai Pope Francis po Pope Francis e vea mawhaao le kalesia katoliko o le pope lona lua se lau ono se fulu ma le ono le nei. O le sol tausanga e tasi iwa 5
Fato a manu māloa i leo ni usila i se taalonga o se kirikiti o le test. Ia wā le ua tonu nei to inga taalonga o le lewe nei o le 2 o le 5 ova. Ia ma le test e 5 aso. O le taimi mua leo wha mawina tala whaaso le pita o le kirikiti ni usila. Ua manu māloa i se taalonga o se test. Whai taalonga Eden Park na taaloa i ma West Indies. Tausanga te si iwa 5 ono. O le solta usanga te si iwa 2 ono. O le tamā whaipisi nisi o se tusitala. O se war mamaya Robert Louis Stevenson o lona swafa o Henry J. Moores. Na tu māloma maliu le so i le fitus 12 o le tausanga. Ia o tātou tala nā tu e maua le whapoponga i le taimi masani whaafitai lava. O le whawhoma le tautua te whonga le no mua le tai au le nei o le aso whareile. Ia ne utatu i le aso sfuma le tolu o le wholaunga le masina o mati masina lona tolu o le nei tausanga. E o wairika le na le masina nei le masina le stoltasi. E le utatu le lata atu i le o ngatono le masina. E mtautia le televabe o le aloa. Oi. Sao le leia. Le alava tātou te pisi fe au mga ruenga masani. Ia a le alava fo'i e televabe ale alo le taimi. Ia e fuafua i ei tātou. I fuafuanga. Ia o leo fua a matana o leo fata oto i fuafuanga i le whaiunga o le tausanga. Ia, Si tangata. Esa, matau. Le fua ia awai e fo'i a fuafuanga e peona. Ia e kalisia o lato o fuafuanga o mana. Le ua o ta oto le taimi nei. Ia a o tātou whanga solo pēr le tātou matamata le kalina. Ea mai le malanga i Sāmoa ne vai atu. Ni te lo le utele na mon fam tala le tunu ya mesi o tasi ya na u fam tala ne te wala tu se ya le pata o le wala tu u so. Ai man ya tau le tunu. Ya tu la masa ni fo le lo fela no wa yo fu o fa ile le ah. Te la tu market ya o tato lo market le nim to amatango fia. E ni mo lo va ile si tu market ya. Tamau a inga o fu o fa ile le nga. Ya wa tato o le se tunu wa onge fu o fa ile le nga yo te lo motiva le atu. A Sāmoa. Wa matalo o lava wa fa wa matala market le ta wa le tai savla. Le market le yuta le fa ta o ia me mata fu fa ile. A se sol verso fo le tale le market le tai. Market le la fa ia le ta o le market. Ya, o le market. Le fli. Market na le sa o matai tuina po a feta le wa te fo i mai o la wa i lunga le fale lunga le market o matana. Na fo na mai mo me le tunu na market tonual na. O le la wa mane ia la le. Tala i se sol verso le. O ma fo wala ia o ma fo nga fo se le ni mal tu la nga. E no ingo ni si fale le nga i lunga i luma na i tatu tunu la fa nga i lunga ono le. O va pe ia lo mana ia le fale la te le tau le wale. O le tūlanga na tanu pele ai. Wa o le se le market i vo le safa tau me mata yaso ia. O te loa ia le te ua au te lo inga o se vai nga e tanu le spito. O le market i le tūlanga wa mantua tau te feola le vai le whapora. Le vana iei le market i sa iei. Pe o le fōlinga ranga al market le e whaangalonga tai lau vai. Market tuai le nei tua. Le na iei ia so ia. Fola solo ia nei mea mata wei o i galo tamalini. E fafo sopo ia le si tu ala i mele o i vanga le o i pasi ton. Sa o le ia. E le whaila na ngalo wai e se fole mana ia. Sāmoa na yaso ia. Talo whenei mātua ua le vai la tau i suinga o Sāmoa le. Le nā. Tato vai e le taimine i pe a fua i le taimine au whi whato anga le taimine o le tai au. Tu mona i ta māma na i tina e whatau mea mata. O le marketi la lea le o tamata mata i le atai e le aise. E le whatau ai. Mea mata. Na o whale ainga. Ia ma loa fo i o ia. Sinisilaiti. Lava. Ia na. Me tau lima. O yo le la to fo i le vai nga le sai mo i le market le au le fale ngaina. O le matua tumu i ia matua le tele o tanga le tumu yuta. Ale la to nga i mele to tele o i tupulanga onga tuua onga o le matua tumu i le market le. Amata le verso le. Ia wa pe folinga e ala na mana ia le vai nga le tai sa valalo to o il tata. Ono le tulanga o tavale o mo pas. Ia le na. E mo public transport. Ia, lea la vai fungali. I vangale i utai fungali.
foi le pi tau mama e pe e se ale tu le vai ngai tu le pasi mai le telefo a pe le vai ngai tai e lim fa na ve se folinga e so tai le mal freia o so ne le pasi ia le tu vai pe o na tu e nei pasi o nei nu foi le tua e fa tali ai a po ai to ina le failan fa tau na lau papa mea tu mai tu le Tá viu bases. Tá viu el base se le lau papa le avel pas ya e malo me sin na o vai tu le way for swing on nei tau sang la o ve vesi talanga se la limos futala ya ale fo mana ia le tato tatia mai ale a folingo tato market Ja, mana. La tato was fa vifianga. Mana Eu te pena mai tato telefo. Ia fatalo fa tu ya brownie. Ya, mana lo fa tai ya lo fa tu poco la tato tu no. Fa vifianga mo ko se le vifia mai alo pese ne ia fa fon lo le tato telefo tala mai Sāmoa.
le anganga fia whaaftai pere tua, e lana tausinga waulia fo ili nei asa fau ilona alofa. Ai, o le whaopoponga o tala fau mai Sāmoa, usi mai ina whaafonga. E dei se mea mawhai le pūlenga le marasi angatau ele tese, pe a o ina mō tu sia le tūlanga le suau, mō se teimi umi, pe whaai tia foi ono le tauolo whea ngai mātunu i sae, o loo maua mai ei le suau. Sau no le ofisa siri o le pūlenga le marasi angatau ele tese, le whionga whau mui tau ili ese toi moana. E le teitei o na ngā whatia le tūlanga marasi anga whaafawina le teimile nei, e whaalango lango i ese tūlanga whaaleo leo, pe a whaia tupu maini pe whea iafe le tise o loo whaanga ioi le suau. Ia pau al backup plan o matau ia e fitu supersen o le tise mai tatua whasuau. Le o la ia le atunu. O sava ia iwa su iwa pasene. Apa pe ia se whale tonu vule o tūlanga o suau. Ia rungo ia fitu supersen o le tunu ura le fitu supersen la le tunu mai tatua. E le las backup no al pau al no whasoa le tatua tise. Ia matua whaia tūlanga vule o tatua load shit. O le suau o lo whaaleo le pūlenga moafi le tise, e mawhai o na o lai ia fi i tutonu le luwa yaso. Ia, o le tusaia wa mātua ia e whai ale, e o kalu suau ufune, o le capacity ale i tahi tatu whaleafi. E mawhai ina run afi mo le luwa yaso. Pea whape tutu mumatangi le to iaise, le to whataua se suau, e luwa yaso e alaua le reserve la ia le laptop. Ia le fua whaatino no whailoa mai tūlanga. Ia le whaatino wole le tōng whai sa ilina I tane fo le store ai mawhaisina wisi. Ia tau instead o le sul o le lua aso. Ia tau na pe masina ato lai. Si isi na pafa fo le whaatau tewa isa whale tongu alai. Na whaatau ni mai nale. O atunga lunga le pūlenga le teimire nei, pe a whai e whao umi le taua ma o atu ni tūlanga o ngonga e tau fiai le suau pe whao umi o na whaatali wa a suau. O le apongi sa le o atu le iwa se 40% o le motu I sa la whai o lo whaanongo lango ia fi le tise a e fitu se 40% mo le motu I upolu. Na avea le mata aupu na tūlai mai na mauai se tasi o alo whanau a onga a lea onga matata ese le Don Bosco I ala fua ia whala au whaasaina, na mata mai se fōwhanga fōe o mai I le so, e na wamae at wheutana inga a le ofiso leo, ma le whaurulungo le lau mua, wa whaia ele lātou leo whai tutoa e tutongi e lea onga, ma whesoa soani umatu iai le tele o le ainga whaia onga, e whaatino siaki mo whanau a onga le tai au au le iulu fia le lotoa, o atoa onga ma la eio le whanau, e o lava I se e vae o pulou ma isi vaenga, e na ia mauti noe le ise whala au whaasai ne sao I tutonu le a onga, e whapena fo inia o penga e whi awea e alo ma whanau tutonu ato. Na whalau tele me le whionga le li pule ia tu pai whono mai tu mane sua. Ele na tia sa o le a onga nei, sa maua atu o inisi o whanau a onga ili eisa. Ia, mai le nā taimi po lua le tōtou sanga talu ai. Ia sa talo I lo le fontanga PTA, silingi a fo I se fina ngalo o mātua, e mai se lalu tanga lo no leo. Sa whai mātou fono whaatasi. Ia e ona e fo ilea tūlanga ia mātou. Ia o lea lana o se tasi la leo vaenga na maua mai le whaatalitana noanga le. Ia o le se tau ona faisa matou ia se skula ki lu morgate ma ia ma su e foi ato fanau o inala na amata mai el po kalame faila si levana amata mai matou po kalame ia e o matou moli mawinai ia ile ngata lai o le peina ma fua ona fala vasain ia e wa nga fo mo telefoni fanau e fa sa telefoni ia o le telefona ula ia maua ia le pasikaleti e o mo mai le ofisai pe o vai nga o ta wal na nei vai nga ma tu se fatinoina E iei le taltonungo tupai, o se awala nei te tau ona ngā lunga fantasi o mai kolisi maululunga I le atunu, ai whapena fo I le universite, ona o alo mawhanau I malu pui puia masaonga le mō,
mai le 5 saua o whala au whasaina. Mai o se tūlanga te tau ona whai te leo a onga. Mai se a onga nei e mātou ia universite ma o i whana wa onga mātou. O nei le toe nā malaina le te leo o vaenga wa awhia i le age group le ia whanau nei. E pia o mātou tau whainga na. O le whainga na tō o mātou a onga. Ia e matua i le leile wa inga o tamaiti. E ta ilo po iai sisia onga ia o le pe o le wa inga fo ia kamiki preschool le wa inga o kamiki ngi ia ona tasi ale me ave ia le mātou whamomua saunga le mu paloma whanau le tunu. Mai whapena foi le ainga whaia onga o loo whaatino lava iai le awala o siaki e tase e pei o na whaatino foi le whanau a onga. O le tūlanga na e le whapela siaki na whanau ai lai tu sauloto ia whaia onga ai lai fo i tau solo mua mai whaia onga ia le. Ia o tūlanga na dea fo i e wawai e ala iona i le matou sikulaki le e whawhainga luenga. Ia e siaki ia vaenga la ia e leo misi fo i whangwhangu i le ainga whaia onga. Mai o se lango lava lea pe ona whaai loe tupai i le ngā luenga polpor kalame te atu i whala au whaasai na le malo. Le o le awha ngā solo ai le siaki mo tangata whai ngā luenga uma i mata ngā luenga ese le malo. O le whelafolofa inga le pāre mene i le nei fo i vai aso i ana whontanga, watu i nā tuai le whai pule o anoa maa numere lua, le fionga whontoe pia lo wofo, le lui i le a fionga le pāre mia. Ina ia au mai e luma laulau a fono le pāre mene wha mao ningo lana saunoanga, na ia sainia siaki o le fono wha vae, on oni whala au wha saina. O lo wha sino le fi naunga le nei, e le teimi au avea le suita i tai o le HRPP le fionga fontoe, ma teitei fono le fono wha vae o lo lato i tu malo. Malmata opu na tula i ele fionga le teitai o le atano, ma ia wha alia le te epe o le fionga fontoe i le polokete o le miliona tala. O le fina watu le whaipule o anoa maalua, e le o lava le teimi e whiutanga i e maitu malo, i aia inga fōmata i ala watu i natu, e lima teita inai i le whaonga ino se leni o le polokete ta ua. A lewa e tua ia au no saingia siaki, au mai lan wha maoni ngai. Ngai wha maoni ngau siaki ngau no saingia. Mai. Ioi, la wha tari se aso i luma, mai i. I sisi lai maka. Lau e fionga whong whitalai. O le mea lea o titilo le ski mo le tūla fondo lea. Lau fionga le minister o fionga whong whitalai. Se o saina la sa longa lea, sa uni ma mai information ai mai i. E lai whata tiaru mo lolo wa fono se sisila la po i le tala sei. Whawal sa unanga noa maalua. Ia, lele, e lua siaki. A mai i, siaki ngai lua. O tala fōwi o le nei aso, whamanuia tele le tua i fōwhanga la whenga i malo tātua tunuu, manui fōi le whai ungan vai aso, whasoi fōia. O mawhai nei ona whaatau top up al DigiSound i lunga o le website le ClickX Pacific. Mawhai fwoi ona la fwoi lau se eleni le mai cash al DigiSound i Sāmoa tonga whiti mawanu atu i le fi e na o le 5 tala. E le leile rate i aso taitasi mai whai ngofie fwoi ona le si tala ai oe. Asi le website www.clickx.com e la fwoi sau top up al DigiSound. E la fwoi fwoi sau tupe le mai cash al DigiSound i Sāmoa tonga whiti mawanu atu. O li si whaamtalanga whaafsota i le olua tasi, 533 whawha. Olua tasi, 533 whawha. Seki ia, DigiSound. O le whawhoma le tautua al si whongo le lau mua, ia e te tonu e mō tātou tala ni usila nei le tau reiwa i le tau nei, ia na ua whawhonga le tātou tala mai Sāmoa. O le taimi na, se furu menu te utel walu, ia maa lo lava le whawhonga mai nei tai au, maa malu. Ie. E whain poroka ua la isi tu o le tātou tunu, ia ono le pisi lava o le tai hao. Ia, mane fo i watau i lau samtalanga i tūlanga lea. O li tūlea pitunu le i kene skuikanga i atu i kasta. Kasta question. Ia,
ole mole au finga bengo ro finga solo ai ma sa tonu e casta question to ngai o te saudi tai au pe mo wal tolu faloli na e o polo kai la wala no tulanga o fale na wa ta si ia tu fale o umalele e se me tamai nei a fale fou na fau fale fou o man fau ya la o mai o man fau na le vatu a fa pilo ha ale o polo kai la wala tai au po ya manuia la ala fai mai mala usu mai tai au ngalwenga o fo il tutorial tai me ai sa ngale mo tato ya le tau mase se la titela wala na le tala ya to ino mo timu ma ulu le ale me tau ina e mafana le tau nei tai lus full value te ke vil mafana si tu ni usile lo funo ma nei la ma nei el temi nei ya wa eu tato swing ole pe ala Sāmoa mua le masin fole su el tato temi to e ki e lo i tu al tato what a te se le fo wa le ala wa vai ane fo le era wala umatu sama ele ilonga na tato ele ilonga tato o tato ta faul ta fanga ma enjoy le ma fana sua sami alo po tato leo ya ono tulanga foi le sa tele ai na marulu tele na marulu pau e la to le fifi te mi automati alte na tu le o tato ele umena sami maridi ya o foi faiva wa e se so vale mai sa tui se so pele nai wo na o fangota na la man la si efemera la to ile to i tai va ngale masena e maulu i tai tafta fulum na vale eu no las what it is so vai le Wellington o na la femboro ile hori alo se mai nai o tōna whangota na o nai la fo eu te il vai le Wellington o ta o fo il vai ngale i tau mafa le te va ai tu nei tala le tai au fa ile o le tato povi o le mamoe o le ani ma le woina o lo na ni usila le o pe wa mana o mia tele mai fa fo te mil nei ai sa o na pe le alu le tu no e America o Japani ma pe o le tasina te ma ai ngo tato o le o pe o demand mai fa fo o no ele fa pe tau le tau ai wa pe o le sina vai nga le wa mana i foi fa manu nei tato ni sila wa le o ni sila ye lana na foi si fil te le anomat tele nei e tong ta fo ine tau tai nei ai le te mi te vai toi market supermarket lo no tona o e ne ia langa ma mo ni usila tu apa e o le visita ngati ni usila le ave mama o vai ma mo pa tau yo ale fa tau ni usila o kastong ta e wi o le pau ai atu ye tu apa o le tau ele mana ia mama me va tu ale tau ta ine ia le pa yo se foi le talo e pe o tele foi no mai sai na ma on le tato e te lo disfatto anga pe me na le o fa pe le fai tau e o tonta tonta le tau le miti nei ia tato ni sila e o tato ma mo sa o ia ai ia au pe o fai tu lo fa me o si le pensit pe fo na lu tal no to nei vai ya so ia le lava o pe le ale alu ngole o pensini neve ia on na file na valo ia le vai ngale la ua ia uta o loli de tele e te tonu ngola to le foi la si ta o lo on no le la si o si il pensini ma suau si e foi ma tongo la to loli ia si la lo compagnia supermarket fiera la mel tu pe fa pale ni ia tu mai lo ia ta to tongia tu fa pop ia mo fo tala na po no wala mo stasio ai ngana po ia tulang foi na le wi tato tu Sāmoa o five wa lu foi lunga tau le pensini mo swa pe fo tato ia fatulo ele na oto le fo ta ma tota la ia lu tota la su tasil pensini ia lima lo lu ta live as fulu le liva tas te lo o tota la te lo o tota la ia o tulanga la vai pe ona ele le tulanga pe ona i taua pule soa u lau polokai o o nei le tai au e tu le si tale no le New Zealand o lau amata to fa ma itele mele o le ngalo lu e falle o le fisidi fo le le fa tu mana tu i tant fe pe le wa amata to si ngalo ngalo lu e mai tanga ta fa ngalo ngai ainga pe a fa e mafai o no le mo tau ina si ti o tau o le tama ainga e me se tau le pensini ma tu au
Stulanga leif o isitu. Mana me tia. Mana fo tuanga. Ai wa fo ina tau na o yele ma tal noanga fa fo le fa sama no ma sunga ta si vaso te nei. O ia no pisa. E le vai ngala le. Al men na ta u ile ma tal noanga. A fa pe le ai ngai fa ta vale. Ia. Fa ngalo ta vale tas. Ia sa. Ia ai mantu. E al pinsi. Ah. Mon. O la vai pe falling o ia wa tu ho ta vale ia e to fa o lo tu lenga. Ia pe le tu langa pe na ye le fotuanga le sa o le fa vai tu ia o se me mana e tele ia il fa mauni na la tu lenga tu fa pe tasina me le tu pu te mi o le fa mai ia te silvio o lungo masini nei o man fa tu langa i lo le tanga tele online ia mai e fa ngofia na mau ele ia ta sia ia se fa nga fa pena i to fa la tu i ngalo ya ai la tatu se so fiang mana ya lo fatu sunga tasi maringi malo sunga vaonga e va pel sunga lo ese ya me se fo ia so valu ma fo e fa pel o pepe ngal wafi e al sunga ya it's kira ya por so fanat o se atu sunga ya taito ya malo la fa tai ya a me se le sunga ya heni ya malo lava fa fiang o taiao ya me le sunga ya Cornelio se mo ta fa me fa fianga e am tali fo ia le tai au pe am tali ai fa ma tali ia sol tu ar si fongo le mua
Talofa lava o Fupuleai Helen Monanu Tupai o le Signature Choir, whaafonga I le porkalame a tina matamaitai a Safarele Sfultasi le taia Sāmoa Capital Radio. O le ngalalu tatu porkalame la, ia o le ina ilau tina matamaitai nei le sfultasi le taia nei. E ilfa mo le tatu li tio, leu mai a Porirua, mai a ia Lower Hutt, ia Hutt Valley. E langa ia tui Wellington, e le stofia le vaso asau, ia la tatu feilo, ia ima le tatu tino. Ia o le taimi nao le afol lima, le afiafianga i le afol fitu. Ia o le hall na St. Anne's Hall, numela Luafa Imet Street in Newtown. Ila meno e feilo, il tato whenga luenga mo le tatu tino. Ia, maiso utou finangalo, ini mta upu, mani vahenga e whale ati le tatu tautua mo leanga i lumna. Ila tata fo ilfa i le Laumo Sound, i le fiafilna. Ia, mo tato umai Wellington e, ia wha no atu lau taimi tato feilo, im tato wewa na fiafi, fais tato talamalie. Malaya. Le tau whaia tāti sunga le lipule ma tato au li tioe e awe no whanga fo ia le e lata ma e malu tato ua mese la tō le la vai fia whaafonga mai tato li tio ia lewa no le leia mai whaataro whai I lau sunga mese fo tasa o te lelo matua I whawo ia tasi ia mola no e whilo ia imu o sto wata malon mele o ese mele na o le aso le whailo hat e pe ama le I tūlan tua ia tua. Ono tūlanga o le traffic. Poloka. La temina o toiton. Pe iwa e toi wa aise wa inga fo ile le tama pese fo ie pe a tem fo ile le whaatale tam pese la sauton. Lunga konseti. Wa pe nalwa inga na wa ai roha. Teimin tau nu o tua dam. Wa o tu lunga mpati ma. Wa e fia elo te mine tau no toi laksen wa tava ai leo tina ia e pe o mele to sina iva e le fa longo tata o le lana ata e le lafta va ai fa fel ia le la le leo data ma asala o le fa ilo mai le New Zealand le te fa mena tu na file na tan no mta pulni ia pe amale se afe se lau na fa nga malanga ia la tolo po e familatu ile tunu ai malanga iso se mela volangi po New Zealand nei si aki la ticket po le emaili po la foto emaili tau tu swing o le tai malanga pe fasu fa fe tanga na fia I fainga malanga I uta sui ia nei te ua salu la malanga ia na ua sui le New Zealand le time yo la malanga ai tau nu wa o swing na tau faile New Zealand no le mai tau ina ile o le leia la tu pe maua o le ngau ele tupe facile ia lela e tu swinga na sta mai time ia le pa il fana I ori I ran ai me nga ai te lo ele ngai pa nel fana ai saula to tupe mau pola tanga e tau sanga wanga fast food fies food miliona na ele mau la to ia o swinga wa tonga tal pensini msua u anga nga foi va lele ia o le va lele na e malanga I Sāmoa New Zealand to foi me foi New Zealand al talale na mai fe malanga ingal va sol nei o le va le na o le sngofua e le o se va le New Zealand a le New Zealand tongi basis e le o se va le New Zealand ai fol va pai a tolva ai o tu la va Filipino lo le va te lo la le la to fam tala tu la tala ia ile mato malanga le na mato o le New Zealand ia te lo le la va ia o papa langi uma o la ufa longo I la to accent la to tautala ia peintanga te fo mai Europa po no foi ele numero tasi ngana ingilisi ma tu apa e mala va le specifica na vai lo no ngol mena le fa ngale ni usi ngale fa ngai au va se ia ita ilo ye po pero el maula na le na maua mai fa tu ina na e atu lunga le valele e o se valele le New Zealand a loa o suia ia fe malanga inga le New Zealand e atu lunga le va ia na Filipino lo e le o se tulang po pe ole o te ila to lo atu e se ia e le pe o tulanga masani o tuai o palangi o le maoli o Sāmoa o le fiti e fa pena ia le au vai tonu ia talo fai pe la o ia le si vai o te milena alwili te va fo ile al vanga nga lu ngo vale ia msalo ia o fai fsu ia inga ia to fa tu mo ia va no wana no va tu fo ile si malanga le New Zealand lu Sāmoa ele yo le malanga o le vaso le tene alu Sāmoa no mai se yo le au va
ya te le lo ngo le se tanga te suia tanga le fu le oil ba ai tasi le vai nga tele le wa matana fa ife suia ingo fe malanga inga o tulanga fo le pa email soa u le ye ya ma tu fo yo va le ya etawana tumu le alu tumu sau na ya o tulanga fa pe na fe ya tasi na vai nga le fo ti e lungo tatou ya vai nga uma ai pe yo le wa ai tu fo o le la vai o me uma nei o le la vai e fa lango le swinga i lungo soa le foi la wa maua le va no le au vai nga le au fa tava le fi a me sia electric car vai nga yo tava le wi ya le la wa maua le va no a mataina fa sa mai finga o lacto foi fa sa la longa ma una mai le malo le tunu o le temi le ne o ton va ai tava le tise o tava le da o ya lula le e fa pe un solo penno ya fa malama o ai uli foi le ya pauale o le afoli o style tava le na mai ya o tava le o ta pe o tulanga le o ye ya e hybrid tava le o luam tasia le na tava le tasi hybrid ya lo no vinga la afal pensini afal tisi ya pe la mena ro va et foi de tala le Radio New Zealand ya le wa matan fa mata ita mai fia la wori e te fia la ti la ya mo la to e sa uni fa tau ta vale la sa fo tuanga mo le fa nei le ta vale fa le le ma to le pensin ya ole tulang fo le ya e mala le e ole vai desina vai e mala le sistema le fa ngai no ta vale ya ona ole ma si fo il tau e replace le ma le ma e tisi ya wai le tongo fie fo ya po le afo le umi e tau ai ona alu musui ma na ton ya o vai nga na tau na fa a wal temi foto a saul ta vale le full electrica ya temi se no fa longo ye e il ta vale na limas full kilometer ya lo tu dem to charge electrica full electric ya al ta vale le hybrid ya ele se me pena wala wa se fia fo yo la ya wa ta vale ai charge le afiki in mal afim ya pe la ta vale ya le uta vai fo way station le wa atu sul ma ya pe la le tulanga le na ya la wai wa tele al swing o ta vale el tise le oye ya wa tuar wala tuar o kina ya pe le winga na tal no le ye po le umele swing ole ma nei foi vala le tunu o se la to we mana ia vidi mai o fato o lima no fatasi so ani mai nei tangata e fo e fata usta vale pe fata uta vale tise pe fata le hybrid le ma le benzini e pe fata uta vale benzini a volta vale le hybrid le fa so ai le ma le benzini ile taia ai ma nei foi si le filta e mo afa e fesili foi le poleale umile na yele ma alta vale o foi fata ulta ngata nei ai uma le vaso le ma atenga mena to no mata la le ma alta vale le a pesa o te wa fa pena la vale tulanga e pe afa pe la wa e alu fa tau mo le sekret mon wa va inga foi na le sina me to no va e pe to no vai poleale le umio kilometer o ta vale le ma petit ona fua ye la ye le malo sel ma wa ya ai pe yo le tulanga ye ta vale fo wal hybrid e mai ala ai fo ma ya fo man tu fo ta vale le hybrid nga mo introduce du ngole wala i taxi pe ala taxi no mo ya na fua a fua la ye le atra no o le tu nga hybrid le sa ye ya e tu sama le valu tau sanga ele sui alma al tamo e tama te miu tava fo ale tamo e te miu ale tau na fa pe mai ia ila tau na ile te milena tu sole ma fo wai e lima le ono afe pe a sui le ma fo ya o tele lola te mine wa le wa ya tune lungo marketplace mo to a tele ama se ke o ma fo la le te mine tu ti a fa fe o to lu afe o no se la o sawi la o no te mo le e mo to fo e se le shape ta vale na amata pe la poto le ya ese mai le to ngata vale le wa ye nei le hybrid le Toyota le no le Prius le Prius ya pe tu langa la na le wa le mana to tata no fa mana tu la to ya mata sa uni o fa ta lo ta vale tise
Ai wala au mai o fa tonu lima o fa tasi ole se atu fa so atu to fa si la iwana ia ilana mua il tu ainga le foi la isi u ta vale fa pe le fa nga ai o fo tuanga mona tunu po le ale fo o ta vale fa tainga pe lua fe lima lua su ono lua su fitu asia ki aku ya kilomita po tolu se lo mon tu po afi e tau na ise masalo ya o le maa le to tonu ta vale le wala malam fai ule ola ma na tonu wa e tau na wa ai fa fo wala ma pe fa tau ma fo te va yang al fa afi na ai afa pe te alu e fai le ma vole le na alu to fai pina tau sanga fai e pe lu afi mon tu po fai so si le fa tau ma fo si tau ma fo yo e pe se fo le mal na yo e se fo le mal yo la fa business e pi fa tau no fie le fa ta boy a o tonu lai to tonga lai ya pe na mai al tau na e tu pe to kava atoa ya e fa penal finga ai pe yo le e se foi mane o trabalhei e ti e mai lo salia e se no me voi le va peta e te eu vai tu amigo e tu ele se pa ora eu tava lá o fa pe o alu solo peno o aso tava ngi solo peno pela no uli fo ngai le fa sanga lunga la e pela o malo ve tu ti o tolo sa o no tava le a o na foi le na pongsava pete vai tu o la o mala a o lon suru le la ya ona foto a rudi lore pes falten mal la vatia buena fu vai sungaelia malo la senati ya manuel tayao simeona ya mesi fal tu fu ba sunga keni mulpola ta mo chiefs ya olia fale afa malo okalangolango yo ainga fale tango ile mafuta mi alaska ya malo la faftai ya el mafuta mai ya le tautua le sifongo le mua ya to talo fat fo le sunga ya ape male au finga wenga ya me se foi le sunga ya ta ala la fina runga le fale mai ya la toro of so swani le foi le fe nga ya ingo tatu o tata mai tono le o tatu fale mai tele ya maro ta wata il ne so fe nga lu ya fa fe fianga o tai auto 2 minuti o ta le le tulaiva sunga ya so o maniko fale mo e la Sāmoa
ia sau Betua ene mana Betua e manu Sau funa lau tele Sau e masinei puva e manu E inu ane ai Tahamba ole nu Fia nga motusia Le alofa e ua nga tia Talua ele mafutana Taul petia taluai Talau tangata Ai se awalai Le a le povei Lo ulu e watau ia e tatu wala ude nunga le tatu leina malo sei fu le tatu wala u talo fa talo tu fue malo sei fu malo se fue la sunga la pari ya malo wa mai le taya o mon wi fa tai to le titi lo su fo malo si mai le se fo pa malo se fue ya mai ya se fo mo wi lo fio con matua talo fa Ilo tsunga tu sai maltatu por kalame. Fa mole a. Ja. Initiale tu nuna. Na visili mai a tau po kilo o fele mele ele falle foile o. Tu fuele na sauno ia ale o pepe. O mo wai vai foi falle na tula mo tatu tangata. O te sira fia tai le hatai tai. Hatai tai? I o tai hatai tai e tu wai. Ia, pea pasi mai tano, le alu male valele. Ia, e te fia tu lo e watu i lalo le tano, le te latu nei Wellington. Ia, e a vale lo le alu hatai tai, e te latu ala tu mai nai. E nai le afia nai hatai tai. Ale la su ela le afu le numero address na to longa to ile mole o lo mana mi inicio la no na fa sili mai ya o te o vilia tu la va o tele na o fa longa tu foile sa no nga le pepe o tele ma o le atule ai longa te mana mi vai na wana le o mambano ola tu no ho tato ti so ani mo i tanga le kiu no la tu no lo mota e watu sa ili ya waina Awa sa o fia bilia tu sa boe te sa uma mai vaina sa ngai ya ole no sa uma na paul me mana tu tasi le na me valu tua ya le na mai Ya. O me anda matasi. Ya le na tu ia o tasi ina wa ya. Na la te lo fa ya tasi. Ya, te lo fa ye. Se te fa ya tasi na pe fa so lu vai fa so mai o ia no ya vai na se foi le. Ole mana mi po vai na mo vai. Fa mo mo. Le la sua tu le tres ia ne te oferta tala wale se so ta inga na maua malvanga na la pepe na sa tala mai na fa ya sa no ngala pepe no le ia ele fa sa la ta tu ritio oi o pe sa onga na no fa ya la ne sa no ngala time yo fa sa la ngala kom le ti gisao ya mane we pa se fa le a mai lo fa le pol lo fa ta wai Fengo fiena ui ati tanga. Lo mo ta wana te fi vai. Le ui en forse lo mo. Malo, tai pali. Ia va stai. Mana el po kalame. Tai lava. Mana e foi sa no ngai moni lo sa no ngai. Ita valena lo eu wa ia se me tu ta mo fi. Ia sa no. Eu lava i ta foi o me ta sa me lo Pangalina ele atu nu ia ro papena la. Ia lenga ta po le ia le na o lo sa no le ta o pensin. E moni ma fa maoni.
O ala ta valele. O le iwa lima le pension. Ya le o to ta lam senele. Ya so ya moinga la fa ga vola se pari tu ta vale se yo al teme. Ta una fa nga le a oi I me foi e au lata ya. Tau le tūlo sa te le waso pe se meo e pisia. La foi ngatelo ngatelo le lo mai ole tu ta vale lo fale le fen. La la tu lo le kimi ya tu sa fale ya. Ya la foi fatau ya tu sa fale. Marosia, la Marosia pari. Tai soi fu to ina la Maros. Ta forse tai to hoia olu. Ya, manuia tele fai con vaya. Tai lava si de la ema tu fue. Tai lo fa tu. Manuia fo fa ne ya solo tu. Ya fa mananga le tu ya cholua ya to fa. Malo. Eu ia pali e fintala van tonu o mtua. Lai tonu ai lai telefo. Mena to anga savali alu le chim. Ya me foura le la nei. Ya le la tu lo ta vale fale ya savali do. Savat na ya ore tu langa pe. A tu langa le le a toale tos fulmita sa vale to foi mai o fulmita le alu sa. Ya tatu para uma leina mano sei fua. Talofa. Mano sei fua lo sunga. Ya, sa maia. Mano sei fua. Sei kope a kware mele. Ya. Se ora pesi lenga o lengo falongo ku I lo sa wanga winga I kavale. Ya. O ka o ngi go va ya soka mo foi de kawo ma fau. Ole kupe silo ma ko fa le ka vale le pe ole wa sa ile hype ya maka vale le ole ivi wala nga kilo voida u ia fo I ka vale ivi po electric vehicles o kilo fo me e pas ele mianga o e mai ko sa o bela le o wala wa ko go sunga e manga ya kele fo ska vale nga kilo fo mai le hai ai pe foi spinga ka menga ngaling ofisi ku sunga vale ku mala mai sunga ka vale po feo le ivi marka vale ngai e manga ya long fa nga si pension fa mol po wa mal pa pena nga po wa lo ofisi fa mol ele la tu pele tu e fa so mai la ofisi di mana ya o peo si le la ina yela na hybrid ya le isa electric car si la le foi sa electric car ya peo na ba ta le electric ole hybrid fa so pensini male ma pa wale te we fa ta volta vale o matual ma la o te mesuia e ngaulola oi la la le o malama awalo ke no ole ibi e fai asi o ibi ko manga ya e mi fa e o mi fa nga lo la ver me chacha e kauka e o mi langa o pasi e alu ibi e o mi a va pela ole so a ko e alu pasi se la pasenge ia e amaka ku ka e o le lima e uma le fa le fiafi malo so o se la pasenge uma I po le se la pasenge e ngare uma le fa le fiafi pa ngar ka ia uma ia me nga kilo ia wala nga e ka fo ia pe le me nga fisilia ia ka mala po lu supa pa kai kele ka so man ka ko makangopi ya manuia ya manguia lu ko ko ngia so lu sunga ya lo fa a so sa vale malulu martimu fa nga pelta vale ya lo ba se volia se isang electric car vili mai ivi ya fa pe le so ato le fe lo il passi un brano fully charge pero la mani ia tawol fale fi Ruinga la lea, ni te wa ese le maro siole.
le tau le pasi ma tau tavale la titi ia ele tulanga foli le whanga ino le tise mantua o le pasi ia e tele ia vaenga la alu le tise mamafa ia o tele vaenga la le tise o le alu le ea i te miuma ia ape o tavale foli la titi e te ringa tele atulona a vanua mwhai na sefe atua le umin ferwa ya o fatou vo lima no fatasi tatou talno vil mai ya la tatou se atul fafifianga lo fatou sunga saulo malo ya Ellen manuanga luengo ne yaso sunga Elia ya mesi vol sunga sione tu pa ile mafutu me Australia sunga testiva ya tapso le mafutu me yogilani ya fafifianga mai le ofipese le tap spend smeva forma Awane imita mita setasi ilona malosi Ae ngalo ai ole whaafetai Ia mawe ona whaafoi Ilena ia au mai ua mafuai Mana tua ia tali uole wa ane ingota le whangatai Abele tamau ai nai tupe tele Tumai isi o samale ai na pele so ali ole ai fo italo fa se ifa amalo mai no ita wala vale ilo taona o ane mita setas ilo na malosi ai ngalo ai ole fa afetai ia vabe ona fa afoi ile na ia au mai Tali uole ba ane ingota le whangatai E te ta amiloi tu e whao le ke lope Awane ingalo o lau telefoni Mili mai whaamo le mole Le hai se manu e lele e tau i le langi Na ole mamosina e lele mawalunga a tali lana sua i le sani Awane mita setasi malosi Ae ngalo ai ole whaafetai Ia mawe ona whaafoi Ilena ia au mai ua mafuai Mana tua ia tali uole wa ane ingota le whangatai O ole ala ole poto ia te oe Le tala le tusi o le vale inuma Setasi ilona malosi Ae ngalo ai ole whaafetai Ia mawe ona whaafoi Ilena ia au mai ua mafuai Mana tua ia tali uole wa ane ingota le whangatai Setasi ilona malosi Ae ngalo ai ole whaafetai Ia mawe ona whaafoi Ilena ia au mai ua mafuai Mana tua ia tali uole wa ane ingota le whangatai O ane mita setasi ilona malosi Ae ngalo ai ole whaafetai Ia mawe ona whaafoi Ilena ia au mai ua mafuai
Vianga le tai au ma le tap spend ya ua le mitamita le tangata malosi lo le malos. Ya o le ngā whaftai le li mo fu le malosi le yaso whapopo le so fu mo le tato wola. O le nā whairo mea nafi le Immigration New Zealand ia le pa u o le tau visa mo tato Pasifika. Vai atu lea au fia i Sāmoa ma isi atu no laulangi fia i mawhiti. Ya o le pa u na iai tonu le amata i le aso mo yuni. O le whaatali atu tato petition na ave a le watali mai le vaanga le whapa u tau visa. Ai o le voi malanga i Sāmoa mawhiti le o toi mau po le whaso le pol masin fau le malanga i le palmia ma le au malanga. Te lo lavi no leia le whiro i maltat palmia. Meru whailona matai. Moi. Alo po se nu o le afa mtaia ia laksi. Tai no ia visa. O visa le ngol leia. Wa sa oia lena ese ale vai ngalena batu tatu sanga male. Ya ale o ese tali mai. Ringa lo fa o solte mine va pena no to Sāmoa tan normal tat palmia failo ia laksi. Ia molo silfia o leo las mo yuni le upa o tong visa. Ia va pe mo tat palmia le tong visa le matal no ai. O le mau fu la no mai New Zealand ta fa o masia sima. Ia ese foi le o to au tala ngona le tunu e fa ma tu langa pe na ile mana o ngota Pasifika. Ia le tele lope ese o le la ngona foi le fa pe ai o le a fa tu lo mai u malole no foi ne e te Pasifika. Ele lo ele ai. E lo tangata uma le fio mai. Pauli vaenga le fio tal sanga toi ina ia fa faingo fi. Wa mai ta fau, ele me no ta fau. Na no ifo le vale le stamp passport le mai to sta o to ma. Man tu tau nei tu la fono fo le fa pe te saulo to no nisila. Ya la wa ye le ava no e va ye o te mi tau na to fo ye. Ai a faingo fi oni to se te mi o tau apa ia wa e o faingo fi fo te mi o apa ia bis. O me o multi no ne te mine. No le tele o compagnia na utau sangina pe pa watu amanuia. O le sa o tangata le immigration. O le fengata. Fela la tala na no. Bena no lo inde. Da ma ola stasio wo fo i siaki stasio ofisa malanga i Sāmoa. O le mena mana o sia wo le alu fisili. Ma tola ma o ofisa e fisili. Pe fiela tofi o ame mo mia. Alu to ofisa ma e pukla appointment. E ono sfuta la to. We all facility of my own sutala to. Yeah. O mena le mo tino le time. O la wata tongi isi fala tonga la te fia la tonga ruenga. A la to we ona ruenga tona sa o fo ile le information le fe mana mi tanga. Yeah, pe fo linga fa pena. Yeah, wa man to fo el tele ni sila la leta no. O tele me uma o se asa etala no sa tfanga ruenga. O online uma me. Yeah, sa. Ya, tate alofa la ia vani fo ili fa fonga le tate alofa la ili tangata fo ile o mala le il fa ngai no le online. Ya fo na factor se technology le mo ya fo ile fi technology ta wanta to wo fa e ta to wo fa ta sima technology. Wa sui wa lu mal wa tele va ve le o ngal tele va ve technology luma. Ya le to mul ta to. Ya pela me ya wa o le si tangata e nana va ai atu ai le form online va atu tele fasili le faialo on taro ya pe mo ni ai wale faianga luenga tangata fa ya le tele no talo atu ai le tele no talo atu ai technology ya la tule apala ia ta itale talu sanga sa o ta itanga o le immigration e tele me o le tuai to e iwana le italia ai ui le agent na watu atalia lo o mela na le o foi por aí meu papel me ava na lo tu pe agent to era tu pe tongi no visa va tele o le fe ui ingore tu langa e pe vai dai le la wole na mau o le agent e facili ai e fiel to fi e lisi mai me mo mi o le la fai o to le visa a sa tali ve mai e mo mi fai lo appointment ai ono sfruta la to al fengo fi ia la ta uma o fi se lau o me mo mi e na sa role le vaso le o mai ala fa mai fai foi le appointment. Wala me le pangati ele tu no pe awi le agent o le appointment tong ni tu pe o le fee le agent o le fee le immigration. Ya. Agent le leila na
Ai le siko nga vai nga le tatu vai tu lungo le. O su e mai po feo ye tu pe. O so la e le tongi. Le fa masi ana va le so fa tai lo sa uni pia e fa so fa tat pal mio taringalu. O yo pia. O pia mio taringalu e tai lo la pesa. Lo pe malanga so. Malo tengo ai lo tele atu ye le nei tai al sunga. Fa la nga se ya malo. Ya na le utal valu. Ya utal valu. Ya le utal leva. Ya fa fo. Ka tal fo. Tala fo nei tai au ya smailo le fa fonga. O le nganga fia whaafatai pere tua, e lana tau singa wau lia fo ili nei asa fau ilo nā lofa. Ai, o le whaopoponga o tala fau mai Sāmoa, usi mai ino whaafonga. E reise mea mawhai e le pūlenga o le māra si angatau e le tese, pe a o ina mō tu sia le tūlanga o le suau, mō se teimi umi, pe whaai tia foi ono le tau olo whea ngai mātunu i sae, o lo maua mai ei le suau. Sau no le ofisa siri o le pūlenga o le māra si angatau e le tese, le whionga whau mui tau ili yese toi moana. E le teitei o na ngā whatia le tūlanga o māra si anga whaafawina le teimi le nei, e whaalango lango yese tūlanga whaaleo leo, pe a whaia tupu maini pefe iafe le tise o lo whaanga yoi le suau. Ia pau al backup plan o matau ia e fitu supasen o le tise mai tatu afsua. Le ola ia le atunu. O sava ia iwa su iwa pasen. A pe ese whale tonu vule le tūlanga suau. Ia rungo ia fitu supasen o le tunu ura le. Fitu supasen le tunu o mai tatu. Le las backup no al pau no fa so le tatu tise. Ia mto e whaia tūlanga tatu load shit. O le suau o lo whaaleo le pūlenga moafi e le tise, e mawhai o na o lai ia afi i tutonu le luwa yaso. Ia, o le tusaia wa mātua ia e whai ale, e o kalsu au ufule, o le capacity ale i tahi tatu whale afi. E mawhai ina run afi mo le luwa yaso. Pea whape tutu mumatangi le to iaise, le to whataua se suau, e luwa yaso e alau le receive la ia le laptop. Ia le fua whaatino no whailoa mai tūlanga. Ia le whaatino ole le utong whai e sa ilina i tane fo le store ai ma whaisina wisi. Ia tau instead o le sum o le lua vai aso. Ia tau na pe masina ato lai. Si isina pafa fo le whaatau tewa isa wha le tongu alai. Nga whatau ni mai nale. O atunga lungo le pūlenga le teimire nei, pe a whai e wha umi le taua ma o atu ni tūlanga o ngonga e tāo fiai le suau pe wha umi o na whaatali wa a suau. O le apongi sa le o atu le iwa se 40% o le motu i sa la whai o lo whaanongo lango i awhi e le tise a e fitu se 40% mo le motu i upolu. Na avea le mata aupu na tūlai mai na mauai se tasi o alu whanau onga a lea onga matata ese le Don Bosco i ala fua ia whala au whaasaina, na mata mai se whawhanga whaue o mai i le so, e na wamae at wheutana inga a le ofiso leo, ma le whaurulungo le lau mua, wa whaia ele lato leo whai tutoa e tutongi lea onga, ma whesoa soani umatu iai le tele o le ainga whaia onga, e whaatino siaki mo whanaua onga le tai au le iulu fia le lotoa, o atoa onga mala e o le whanau, e o lava i se e vae o pulou ma isi vaenga, e na i mauti noe le ise whala au whaasai ne sao i tutonu le a onga, e whapena fo inia o penga e whi avea e alo ma whanau i tutonu ato. Na whalau tele me le whionga le li pule ia tu pai whonu mai tu mane sua. E le nā tiasa o le a onga nei, Sāmoa atu o inisi o whanau a onga ili eisa. Ia, mai le nā taimi po lua le tōtou sanga talu ai. Ia sa talo i lo le fontanga PTA, silingi a fo isi fina ngalo o mātua, e mai se lalu tanga lo no leo. Sa whai mātua fono whaatasi. Ia e ona e fo ilea tūlanga ia mātua. Ia o lea lana o se tasi la leo vaenga na maua mai le whaatalitali noanga le. Ia o le sa tau ona faisa mato ia se skula ki lu morgate ma ia ma su e fo ia to fanau o inala na amata mai el po kalame faila si levana amata mai mato po kalame
Ia ai ua mātou moli mauina ai. Ia i le ngata lai o lea peina a mafua o no fuala whasaina. Ia ai wao ngā fo i mōmeo telefoni whanau ai whasa telefoni. Ia o le tele o whanau e ula ula. Ia maua ia le pepasikaleti e pe o mamai le ofisai. Pe o le vaenga ngā o le tāwal nā o nei vaenga mātou te whatinoina. E iai le talitununga o tupai, o se awala le nei te tau ona ngā lulu e fantasi o mai kolisi maulunga i le atunu, ai whapena fo i le universite, ona o alo mawhanau i a malupui puia masaonga le mō, mai le 5 sawa o whala au whasaina. Mai o se tūlanga e te tau ona whai e te leo a onga. Mai se a onga nei e mātou ia universite ma o i whanau a onga mātua. O nei le toe nā malaina le te leo o vaenga wa awhia i le age group le i a whanau nei. Ia pia o le mātou tau mwhainga na. O le whainga la tō le mātou a onga. Ia e matua i le leile vainga o tamaiti. E ta ilo po iai sisia onga ia o le pe o le vainga po iau kamiki preschool le vainga o kamiki ia ona tasi ale me ave ia le mātou whamomua. Saunga le mō paloma whanau le tunu. Mai whapena foi le ai ngā whaia onga, o loo whaatino lava iai le awala o siaki e tase, e pei ona whaatino foi le whanau a onga. O le tūlanga na e le whapela siaki na whanau ai lai tu sauloto ia whaia onga ai lai fo i tau solo mua mai whaia onga ia le. Ia tūlanga nā dea fo i e wawai e ala i ona i le mātou sikulaki le e whawhainga luenga. Ia e siaki ia vaenga la. Ia e leo misi fo i whangwhangu i le ainga whaia onga. Mai o se lango lava lea pe ona whaai loe tupai i le ngā luenga por kalame te atu i whala au whaasaina le malo. Le o le awha ngā solo ai le siaki mō tangata whai ngā ringa uma i matanga ringa ese le malo. O le whelafalofa inga le pāre mene i le nei fo i vai aso i ana whontanga. Watu i nā tuai e le whai pule o anoa maa numere lua, le whionga whontoi pia lo wofo, le lui i le a whionga le pāre mia. E na ia au mai e luma laulau a whono le pāre mene wha mao ningo lana saunuanga, na ia sainia siaki o le whono wha vae, ona oni whala au whaasaina. O lo whasino le whinaunga le nei, e le teimi au avea le sui teitai o le HRPP le whionga whontoe, ma teitei whono le whono wha vae o lo lato i tū malo. Malmata opu na tula i ele whionga le teitai o le atanu, ma ia wha lia le te teepe o le whionga whontoe i le poloketi o le miliona tā la. O le whina watu le whaipule o anoa maalua, e le o lava le teimi e whiuta ngai e mai tū malo, i aia inga whaumata i ala watu i natu, e 5 teita inai i le whaonga i no se leni, o le poloketi tā ua. A lewa e tua ia au no saingia siaki, au mai lan wha maoni ngai. Ngai wha maoni ngau siaki ngau no saingia. Mai. Ioi, la wha tari sia so i luma, mai i. I sisi lai mapa. Lau a whionga whong whitalai. O le mea lea o titino le ski mo le tūla fondo lea. Lau whionga ni misa o whionga whong whitalai. Sia sa longa lea, sa ni ma mai information ai mai i. Ele whata tiru mo lolo wa fono se sisira la po ile tal sei. Whawal sa unanga noa malua? Ia, lele, e lua siaki. A mai i, siaki ngai lua. O talafowi o le nei aso, whamanuia tele le tua i fōwhanga la whenga i malu tātua tunu, manui fo il whai unga le vai aso, whasoi foia. One
Fianga le tai au mele pese ale Golden Elise o ve atu fanga unga o mai le au se uso. Tari. Ele umale mana yo pese ni. Ia, sa le. Ale si vai nga tau o le pese le ale sa. Ale o te tuli mata i e lunga tato screen le i ata i e te fa. E wa ave se. O e vai tu le fale le fatupe tu tonu nai le tu atu fale na male wat. Ya, e pe o tua la fale na spot na tua na e te mai pakatele. O ina lo te ma o ina e taila o fi mo pe o. Pe mana jamu. Yo. Tele la ni ava tele na taile le o le ni ava ya soni. Ya. Ai sa o so ya. O le ni ava na o le mata ele male. Ha.
E te maua ina e avela le maketi u tau ia pe avel fale pe amo. Le ia po i takata le safa le tō le fita ma fai ave ia. Mola tau fulu mo le vai le te o Sāmoa. O le se vai inga fauna ia pia. Ava pe o tangata o luas fulu pe tolu su tau sanga le o Sāmoa. O la la ma fau fawa ia pia tuai. Fau ngai le upu o tau tata o palpala. O pia fauna. Tua mama fa solo ato apia. Ta singa vai nga tau o le o mana ia fo le o mai o le tato whainga malo mai Sāmoa o mai nei ia ia tunu nei ia maatu ma vavai ia mauai fo ilangona fowe fo le atia e tato tunu i Sāmoa ia o mele le fia vai turisi o se tunu e mama fuala o Sāmoa e whalangolango turisi ia o mele fia vai urisi meo le ola le leio la au so le Sāmoa. O le siva nga tau o le pe o le wa matan matutua ia le au ngatupulanga laiti le se futa usanga talwai le sa fai le foi le fa la wilo le ofisoa o ngai I fa na wa e ta u ye mo le tu mama tu mama ma le fa mama ino la pisima tu na le wati ia wa vai na ye le mane la se matang o fia mama tua mane o le watu le ia nala e tu mai le fal ia na wo lo atu le o inala e te ai tangata po e fia lu Sāmoa e la tu fia fango teito o ina tonu ala le spotman nei ai le fango teilo ali ala e la verso o la lo matau I ma e man tu fo ina pe le la talata le la talata ile foi le avale lo tu tonu o le wafwa a masaula matula le ofe a masaula tongi no lo ofe le fa pe la rose le me limas fulumita ngai lu matu le alo le luas ful tos fulumita pe a sa tongi no obi tu se pa u water ngalu mita pa u ale tava pe le alo ala mautu le niule tu te fai sta tala I tūlanga talonga o le foi e fate ia le o whafsiringia foi le sunga ia whalongo tana umanga o le fata ilo ai le vaenga le o le leili fatinonga le pulenga le blues a whafonga iau gilani o le tala le whailo tana umanga e na o le lima talonga le Moana Pasifika e whatanga na whail malai no offshore no hapa e tau fi le blues e whasa o le talonga le na le o e whaitonga na whapela home game mai lola e whaile no whapa e tau fi fo le blues e le mwhai na o le lima talonga mwhai na la tau whatanga e whai no offshore o lea la na ave le talonga whai puke kohe po le vasa o le antaua ia tu fo ila le blues a tala tana e le o le territory na le Chiefs o le lau tatou lo nei o le mele fa maitan ia e whaalonga i te tau na fia ia le blues e whaatanga talonga e whai ina ia whaola ila kapi a le o maua nei e tau fia lato o le fiu e tau mwhaini lato home games e lunga to le lima na o le lima le whaatanga mai le blues o la to Sāmoa lu o le Sāmoa uma e mai se le Sāmoa matonga pe o le aulia ya le se o te lo foi e milionea na itua tatsia ya la pepe fence tala la pepe ya a fa pelo ya na failo le ya tas e a palai lunga ya fa longo e a mai nei le polua pak le I le Terry Collins pak le fa home game mai ya le ya fi home game home game el mona I tato pakare e fa va ai lola ia le ia o kilani mol o le pakai fe e mai lunga na au ia tangata mai lo be fa sa ni foi le Hurricanes ta longa la le so na le fia fitu le Hurricanes ma le force io tai la for fall Fiji and Drew ma le Brumbies fitu le fia le Crusaders ma le Highlanders io le Reds ma le Waratahs o le Afa o le Iva le Portaiao io le Sa le Blues ma le Moana felta longa le io kilani I le Eden Park malaela le blues e tatia tam fai se tatu wau e folinga mai o le ua mai ale tam sanga fa ia a le ua tula mai ale au Australia le Brumbies tulang momua e tatu tepo mon ia tulu atu le Chiefs so atu le Toronto Hurricanes ia lona fa to le au Auckland Blues le ai ura to malai ia tulang lima to ai Waratahs Australia tulanga ono le Reds tulanga fitu a Highlanders
ia tulanga valu kuseida le ta alo na i tai au la waria ia iva tuelole ma le Fiji and Drua ia se fulu force ia se futasi tu lo mal tatu au le moana ia o le pipi ia points te mine ele i longa na mamau ha ia ai pe fatulanga na na o mal vaso lima le talonga ia lewa amatana ona pole na fatute talonga le Broncos ma le au le Eels man malo Eels e fast food to lua lua talonga so le Broncos tau sanga nei luan fai ina na nei la le valula talo le Warriors ma le Raiders ia na nei se fulu le Roosters ma la Piti ia tai au lima le fiafi o le au le Tigers ma le Cowboys afal fitu le fiafi tai au le Dragons ma le Storm ia le afal evil po tai au le Sharks ma le Panthers o le sa i leona le fiafi o le Sea Eagles ma le Knights ia ma le po lava le sa te au le valu ia le Dragons ma le Titans le o toi whanga solo ta alonga i le NRL au te loa lau toi fo i mai sia tatu au New Zealand ia umtua whai ina le angai whaino lau kiti a la mata ta alonga lea ia na tingalo o lo vai au tau whai ia vave no wala i lunga ina ia o fia mata ta alonga me foi lele wa mamau tere ai na man malo ia Intia o ina momota Intia momota ia Intia tulilo tatu amantua ola ufa longo de pina malo ia New Zealand ile vilino tupe ya pe malo te captain New Zealand vilino tupe no fa pelea so se captain ia to e te tau no te tamo mo te tamo mo ia tuli ai o ina pressure ia le aule te tai tuli ai ya pe no fa tuli mo fa tamo mo Intia ia tulo Intia sasalo ia fua ia i polo ali i se lau los fulu polo talo ngari o ai lunga ali do se lau mo se lau limas fulu ia fiu tuli ia le na lua to sorpe langa foi la ua tu na tuli ai tele an fa pe la na to se kia se ia o ma fo fa kitina ia mana ia na to pula me au le tu so le te tel no mai ale tel no mai o tu euro ma fo se tel no anga so poka ko no pas o le te va tu ala fa tala ai fa pelo ulu fa pelo pe o le tu te fa lo la tel no ta to fa lu nga fa fiu fiu matala so poka ko ya te lo le mo ta to poka la ya na ne le fiafi il fa pe au dia ya to fe lo fo ka le le po fatin ya le uta pe na melta to poka me tala la ulu ngol vayas ya ma lo fatu ya pasco cap ya va pesunga Kevin ya lo fateli poka la me ya ma foi ya sunga ya namla ulu ya ma lo lava le va me namla ulu o ese sau ala o fe na fa tau fale ya me sunga risati ya ma lo lava ya ma lo fenga solo el tatu tu ya tatu fero pel ne yaso ya sa le ya tau lunga toel ya o se vai ngana ya pia mo na to le vale to ya pia ya o le si fonga lo mua e ma lang pito la por kala me o le ta ya o ya se me va fonga va fianga Kila ni mafa solo uma fauna ia te oe Sāmoa wa amea mafu ale tau alunga anganu pa alo loa no faua fua ina I fafo le ula lea o titi wai tu e fa o le lalona a te pai fo I lea o se vainga e winga e se fo I lea lausi usi le vao matua ua ufitia e le lau fanua e salangi I le pae o matawhanga o loko si o ai Pangalu e pati sisina le tio e taku koe o le penina
Sāmoa o le pele oi, e le whaanga loi loku lotoi. O maunga lanu moa nai whaapea ngai ma le samiti o ate. Vai ta pesu a manino e whaamalu i nai lo utino. Sa o lotolona taanga e mai vaisi o na e a mawhana. Malama mai le tai au, tau sangi manu i punga o le vau. Bella si ai ape o le la, tau sili tu langi e wha. Whaapi sanga o matangi, au le leua pe lanu lanu ai. O le sau wangi mali e le api api o tamali. Malama ua taula i le masina ua whaalau pito tasi. Ata ata ua la foia o logo emo mai ai o le sami. Na ua la nusilima ma le a fou ua mana vaina. O whaalinga e tele le matai sa o poto sili sili esi. Sāmoa o le pele oi, e le whaanga loi lohu lotoi. O maunga lanu moana e whaapea ngai ma le samiti o ate. Mai tau pesu a manino e whaamalu i nai lohu tino. Sa o lotolona taanga e mai e vaisi o na e a mawhana. Ina tinga tele ai
Sāmoa e matalasi Ua sio mia ele sami Atu mangalanu lauava Mea i pia pia o tangata La usa moa la usa moa ea Mea tua e lau Pahagai e moni lea Lea olo malo tali ilangi Sāmoa e ai malo au whaatasi La tau e ile e kueta E mawhana whana po i le vevela So se mea aua le popole E mawulu mai le pamole mole La usa moa la usa moa ea Mea tu ai lo Pahamai e moni lea Lea oro malo tali ilangi Sāmoa e ai malo au whaatasi Mali e toa ua malo tau O nai upu whaala e au Se mane so tae au Sāmoa lo tawa i asau Lau Sāmoa la usa moa ea Mea tu ai lau pahamai Moso oi sili sili le manongi Ta utino mai lo ta ofi Mausalino fa amaoni Tu mau pea se io o ile oti Ta la la la, ta la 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 Afio oe ai aluita Tu Yehova ino tama Tofa ina soifua Nanga alif sili sili le sasana I tu e fa o Samoana E fa atosi na yo anganga Ya te o e sunga le te ine tau sala La ula fala wa avea Talua yo e sunga le mana mea Pe a fai ua elekea Tu ai pea sia mea e ta fea La upua tau no folene i tau ai so se e sili le la lelei Ma le fuaro sa mumu e te whaata patima e tuli usisu Ta la la la, ta la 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 A fio oe ai aluita Tu Yehova ilota
oe ai anu ita tui e ova i lo tama tofa i na soifua. E tue whaatalo whātu le nei tae au ma lo lava le soifua ia tautou. Ma lava lo mwhai na whaafonga mai pē le tautua le si ufonga la mua ma lo lava talo lava o le polkalame o tala la walunga le vai aso pia na masani ai tae au asfarai le te itasi. Tala noa toi ma le fionga le li pule af masanga te alo moresi. Yo alawa ni tala fau sa o tau whaafonga iai po ni tala fo ina la ulunga nei vai aso ia toi whaalau te lea tili le nei polkalame le ngata lea toi whaamna toi ni se vai ngataua o le au nanga le si ufonga la mua. Malo sai fo af masanga talo falava. Malo fo ia Savalina fatalo fo i le whaafonga tatou le tio nei. Malo lava le sui fo momalangi ma. Malo, e mana mai fo le tau nei tae au. Ai, sanga se ifa manatua tulu vaenga mo moale le. Manuele ing whanga solo ta po kalame nei tae au. Le mafutanga le si ufonga lau mua ma lau whaalongolongo ia po le Pacific Community Outreach le tatou le tio. O le e whaia lea i le asotofi o le vai asofou, le asosofulu i vaumati lua whiluono, i le St. Anne's Hall, i le Lua Emmett Street i Newtown i Wellington, ma i le afa le lima e o atu le afa le fitu le afiafi. Iau sawa nua le whelua i lau whainga luenga le tio i ama lau whanongolongo. I le si ufonga lau mua fo inpo kalame e whinangalo e fifa popo, pe tā ua fo i mua tātou tangata i o awano o maia, masanga o le o tātou tu atu i le au whaafonga e whai maini o lātou whinangalo i le aso, tā ua tele. Ia ai o le tātou whaili la, lau mua sound, i em whaiona amata tāta mai po le afol wha, whaatalitali e le taunu o atu wao nisi fo i pisi ngā luenga, i em whiaolo o whaanga solo le aso. Ia ai tāta il whaili le afol wha, ia na tātou amata, aloa i ele o le afol le lima. Maria. A tono lava nona ya fo i e chestai pe fa taita i ne fa longo fo i to inga hole ese tato ole fa casa i porua ia tato o le fo le house ese fo ia wa ese le ia to bo acoustic mo ese tato wa i le hole pe fa pe i fo ile ia le sound system me fa pena. Ia ma fata ta ia a mesi o ro ma ana fata fa pi ingo masini ma mena wa le si vaenga na le kulingi fo faingo fa pi ingo masini o me tatu o fainga wenga nei ai mo masterton e pe ona fa sila tu i na va so vai atu sa ele fa mo tatu felo ile so tona ia so lusu tasi ole va so tona ina va so e pita i ole hol sa fa mo fa fo i la onga e fa i ele o avanoa to avanoa le solusu valu mati e pita ele avanoa ile au fainga duenga tatou ni felo mo to ina o le la to e tu po le afa muli o masino apirila ia na to longo to le ia se taimi fa fo tatou felo ia e ale na tu mana ele le felo i matato o whanongongo. Te lu temi matala no atu nei, ia leo mo mai felo inga i poruama lau hat. Ia onisi o la tōna le le tio ale ki im whanongongo mai e lewa ai e mātou ia talta no atu longo tato le tio. E whalango no nisi le whalia mana ia pe whaatasi, pe whaalua le tausanga. O na whaia felo inga whaapea. Ina ia felo e whaatasi e male au whainga ruenga si ufonga la mua. Ia o le hala le leo wha ta milo i tato filo inga wha singa wha pene. A mai ala nei i Newtown. Ia o na wawai lola i Palmerston North. Ia ma mulmuli a pilila o oto i nai Masterton. Ia ma nea nai vaenga i e filo i fo ima tantana noa e ese fo i altana noa tu ima vidi mai o e ma saina vidi mai. Ai awa tulo, e ese fo i wharinga o whinangalo i la tōpea tala no whaatasi lau pe o tūlanga le nai ai. O le, o whelo inga la ma po rua mano hat, o le fo ina toi la ngā e po a whea toi whai e toi po kala mea leo. I o le na amata anafi, a stofi, a su tasi o masina nei, sa mato talta noa tuai masatini
ngā mitua, ia male sunga a sua. Ia po kalamena o sua le wofo mai na te whafoina po kalamele, ia po kalame mua ananafi. Toi amata il po kalamele o leo, ia lea sama whaatasi e masua. Ia malsatini ia si tamaitai lalotonga kuki Ailani. Ia mane ia fo ilne ital tanoa ma tūlanga o iringa adwenga. Mai o ia o le Pacific Liaison Officer, ia e fiso tai mai la tō Sāmoa mai Pamase North, le vea ma tātou i nei, le Hutt Valley, ma Wellington ma Porua. Ia la fo lawa o mana mato tala no sa fono ma si fo i tō roi si leo sa mato tala no lua stan wai. Ia nana whaatūlanga mai lolpo kalame leo a matai tai whaatasi le masina. Au no te tala e lea mano a teli nila tumta upo fio mai e whaalua le masina ia o lawa e lea mano na ia e whaasoso mai la tau ia e la tau fo ia misia tatanga te e malamalama le ngan Sāmoa whaingo fie fo i mō tatou au whaafonga. Ia o le vaenga na leo wa whanga solo e tatou. A ele si vaenga le whaasisilat fo tatou le tiol te minei. Ia le le whainga fau leo tau ma whai e whaama. E na ia tau toso to eo tatou tangata Pasifika i le ta longa leo le soka. O le Hutt Valley la le whai e le vaenga le to e whaatano atili atum ta upu le alfa moe mo le astona i nei. Na o le tu pao tamaitai. Ia amata mai la iti teine a onga. E awai i. Ia mai lai ma watu le whaaringa e so se sia watu e le stalalo na ingoa ma maula na tike le aloi matamata ta alonga soka. Ia mana ia fo i mo le tupulanga talavou awa pe e le ofifio o la kapi o le tauso e se ta alonga te tamo i mo e mai wha malo stinoi. Ia alu e kiki polo atonu e te iawo e vai fo e ta alo mai le au soka New Zealand te mua. Vele fa yele fa mo. O le Hutt Valley au tau le malaina iai. Te watule a fole tres muli le lungo le tato whasisilanga o tato le tio. Malo, mana ia. Ia. O la se tau le pensini tai au tau. Ta te mo ini o ta mata pe o tu pampensini o tau ta. Ta se avele fa longo i tala isa lungo le tio o vol tau tala. Ai mese le iwa lima, le ufa tau ta tele le iwa lima. Ia olo ia o le kau ia mana i pampensine ia le nei foi por le si pampensine na le MPT e pula lengo e tango fi al pensini na ia va ia la tona te tu ia wala so le po fi ia o nai fa tawa e pe vai foi ia fa tango fa le oloa a alu New World e va tu lovely city la toi ma na sene na wa o la discount per fa tango mai pampensine e fa penale pack and save na fo e mo vai New World yo e va ia li city na e wale fa tauna se va di se le ele mai li city vai mo tu ma li city na e ma world discount afa pe fo o le se ta vale e ni se o tanga to ai ngai ta vale ia mai pe li city ma avea atonu ngai e mo wale se mai poleono se ne pol valu se ne mali Mosina bela wan nafiam sanga sa fa tau le back and save ma tau le lo hat ia mo lo lo ne le pamula vanna le back and save ia e ono sene ia ole pensin na mo le ole pa ula i salu ta lali maiva mo to pa ua i pe ole ia u polo pe uma le pam pa ua nai o ia ma tau lo hat mo ana na fila vanna lo ta lali maiva ia utule le ta vale wa ole ile pensini va tasina ale va lima pe luata la fito se fulu e na sai ele io ala ma to ia tawole pamuna i se toltala ia na to fe lolo ai pe afa pe na fa nga lava tama i li city le o va nei si pe swing o for your tawle ia o si e va ile tots full senile se nga mo nele Lono winga e tau na ma ai le tatou ia fai ta vale mana i lo te falo ro solo i nei a wala na ma vai pampensini pe fiel tau na ia i so sonia o i fa tau i lo pensini wai e fai asin tau ta si vai nga ala fi o lo si im fa nga ma nai a pa u ia pa mo ia li city na mai a leono sene valu sene
Ia o back and save na foi is foi la to pa u so ni tau pensini se I foi assim tão tal pensini o termine ia o tato mafatia ona mo le tau le ai fa pa isi meu fa le fa pene ai a fie le to telo o tangata o le lalolangi ia tato va il mele tupuni o le o fa le hanga o mo de tele o isi no fuanga ini ino o Iran ia o no tua oi o no ula e mo a vanga au Amerika pe ini la to o la o so fa e fo Iran awa o nai fa nga e Amerika ia la fon ona e la to no tua oi e o fa mela to so inga e na fa sanga to lo fo Iran tam fo e fa le anga ia me to tino na Amerika ina si te fa te ile to e me to ile fetau ia le tau le la ai auto ruia ia Amerika ma isala elu ia nuclear ai sasa ile no ele se nuclear to ile tu se me taula ia ia la wa fie male ele o nga samina i mai va ale mai tatu lo ma a mesi swa o le to sa fie mai la se swa wa lo lunga male tau o le me o ne mam la mo ta teni o Donald Trump Ona la ufaila na pausi lunga la na social truth. E toa Italia tupe, tele tupe Amerika e mawale. I polo fiti e mawale tau sua ule walu lunga. O le tinga ina tato i meion fa ila tau ale whani tala pe ere se me utupu lalangi. To e whaimala na misa o Beltania o Sepania ma isi nu uiere o fifir mele tupu. Ia pe tota mai ona leo mai lango i Amerika male. Ia o tata wa ia tu ilana sui pristene e pe o lele o ali e le tele o tata wa itu mai faifasi silanga i o le mele wa iai o ana fa ia pe e fōringa wa mai ala matangata te whalongo atu ia J.D. Vance ele e fifia i e mene o tau ono ia fo isa fita sa i le tau a lea le uswhainga fo i le Iraq ele mana o i e tele a fianga ia pe o le ngu al taimi nei matori fo ia fo ile fa pe umale tema Donald Trump na le yo tamo ia ia le fia lo tamo ia la lo to ia le fa os sa I don't know mena ia ta to le fa to pensi on site o le si me le fo I va ia to le o le tau fa le fautuanga ave fautuanga le sosi mo tanga tfainga venga malo ile malo tato ina ia tu ava no tanga te whainga benga mai whali i le vai aso se tau walu i lalo tau pensini to e mai ele o isi wai tau muta ia ata i pensini ato num whai fo tata le nolo ia le New Zealand o le oa mai le whasin silanga e o la a tau fia ia e tasi le afe se lau ia malanga o le la whai titi e malanga wherua ia i va le New Zealand i le nefo i vai tau e a fia e pe a ma le fasu fa fe e pasisi o lona winga e o le tele o le afo o le afianga le ne o le wa amata na fa se a isi e ia la to malanga fo i e tele na fio ai a le la le mfai o le fa ti ia numero ona o le tau o le soa o le pensini fa mai la so i malanga va le ele na e New Zealand na lo afia o mai company va le lalang o tatola e tinga ina tatola na o le ui mai ile o nga samile ia va ai mai e pensini la le o le la fa le tono tato ai mani le tau fa matalanga ale pulisili le New Zealand e le fa pia a fa ti ia numero o malanga ia na le ia ni malanga e feo i vo i ala va tu maule ia ni fa te inga fa pe o nei a va tu nei malanga ia lu Hamilton ia fa pe fa va le lu malanga le aso ia na mo le tu fa ta si a pe tu pi mai le lua ina ia tu fa ta si pa se so isi va ai ia tu mo le va le na do le ta si malanga e se fe ta vol pensini le alu le si va na le afale te afale tu mo le utale ia na e ma ne fo e tau se fe de pensini ala e le ta fie se malanga ia la va masan e fa tinoa ia alva ngana le la fa ti le numero o malanga le status
Ia on sa ia tonu mo to masani malanga inga luenga mtulanga whapena. Ia, baba isisi awale whai ngā luenga tu le whale. Sa ole. Ia e mese fo i o i leo ngaonga le tūlanga le wele te mine wa matana wa ai ia whalaptonga i wa ia mo le malisi anga wa maloi. I te tala ma whaatanga le te tala atu o paelo suau ia te 4 miliona ina ia whai whaatawa inga. E le whalapatonga ta o le International Energy Agency. O la tōna pe taupulea ia tātou mo suau me whapena e whaongai atu no se eso laulang. O le ala whai la tō malianga. E tau ona whaamatu atu le whase lau miliona paelo suau. E o le pito isiri lena tele laulangi talu na whaisi tonu whapea. Ina ia whae TTL wha le tonu leo lo a fia umaia e no o laulangi. Talu le tau lena whaatupu e Amerika. O la tō whaatupu le misa a leo a fia umaia e no o laulangi. Ia, se tato onsa e ai tonu le fo tata no le pokalambe tai o neide whaongango taawale fo le adu le tisi. Ia o tōla le fio i taawale whapena. Ia le ase me tō te pole fo nta pole tata no toi. E tene wadu e utu sau pensini na le palaka ia mo toi vai tasi ale mea. O nai nuu ia e le tele ni afi fo i mōri e mō soavai. Ia e te lea wha le tonu wala e wha lango fo ina tō pensini o laile i afi mōri a. Ia. E au tātou ni New Zealand. Ia o le fio lolo wale te le tātou hydro fo le power station ne alu le vai mo I vai tafe o me whapena. Ia o le ala fio lolo tātou. Ia e mo mia i afi fo i e so soani e alu swau. Ia ma kesi le vai. Ia. A tono le la toi ma fo I tanga te tau ona a toi whaatau sau tāwale. Ia wawa ai ma fo a tono e whaisina tau tāwale alu le tisi. Ia ai awha pe o no fo ma fo awha pe e se lau tāla le pensini e whaonga e o i le vai aso. Ai 5 sūrua vai aso ma tausanga. Ia. Ia tusana e 5 hafe lua se lau le alu tausanga whaatau le pensini o tāwale. A se furu tau sama. Ia ua 5 se furu a whea. E le ala se senga mono wadu loe a matan tau tu sau tu pe. Awa a ave whaatau ele I vi e le aru se tu per pensini ai umar se furu tau sango tau square oe. Ia na mata role maulo polo fiti wa lela. E le aru se tu pe umar tongi lau. Ai ta lafu pe a musta wa le 5 furu a Ma nei foi whaatupu manatu ai. Mai whaafoi no mea whapena e whaatupu manatu ai le sistangata. Ia paal mea i o le tātou tatalo I wawina umale tau wa le tele la wafianga I lenga taina I o tau mawha maisi maenga o le soifuanga o matua awhia I le. Ai me se anai tangata e mali liwa I le mele tupu nei. Pauana leo te vai a ue. O le tangata fo le o ele ai ama sana mena fai a te wala mea I fuama a fia ma mariwa I tu inga o se fai inga whapene ele tupu lalang. E se tato tono le tato tatalo so soani fo I mafo fongo I la tau le wha tupu whalewe lawe. Sao lea. E te le loa o isela e loa le fai ela yo manatu fo I tato pol kalame. Le loa pol fina ngalo e ne o le tua le whamai o le no o le tua o me tupu e e se o le o fai misa solo mali di o le fai tau afe mafe o tangata. Ia le ai fai a. Ta o lea. Ia, ai pe tāua la le tarsia talia le tau sanga na ina ia tele ni whai ngaluenga mai tanga tali whale wala o whai ngofiena. O te tonu le tau whatali le malo, o tonu e mwhai ana whai e pule o mtangaluenga na whai a, e mwhai na e whai la o whai ngaluenga vai. Mare ia tangata te iroe e rea whaina pia whainga nua mai whade. A tangata I tauna ele ofisa o tangata na I tau ana o mai pia. Te mi whapene I whaonga le pule lona ia, you know, e do ene me tauna whai. Moni le. Ia, pe wala atu e fo I tua taimur koviti le, so I fuanga le taimine I ta. O mena le tupu nei I le, ia tatou le taimine. Na wata wala koviti atonu whailon tata no le vai koviti a savali.
O le ana to fai su enga le si fo su enga komsina le Royal Commission fa te lona su enga lona lua le ia o fa tonu le malole nei to e va i pe le italia le la tole fa unga le o su enga momo e le to e mai ia ele ai fa e moni nei va enga sa tau ona fa vai le ia ale tele ana na fa a vele fa sa o le mele na fai ai nei vai ngai tau tu vai mo le anga ilum so se mata o po fa pia atato to e ma fo to le lua filosofu ele tupu mo se fa mai fa pia ina la la o atanta to vai lungo le tv de telo tangata le medita o body bags e voi to no tanga yo mata mali liu mai vai ngai se la la o le matoi ma wa e ale in menetu o isi wo le ropo femela a vitanga to wo fa nga fingo fi pai solo e ta for mai ma me va pena yo isi wo edi lo te telefone le atan fa ta se tino ma di o tanga tene na ma ele o ta to le mena tu pu nei le fai una na fai e Jacinda mal fai nga malona ia ana ye ma Winston Beaches le taimina na o fa ta si o mai tau sa o fai e pei lai fo ringa ma su ngalo na lua le talia le lei ume uma na fai i le taimo mo a le vai ngalo na lua le na toi fai mata ofi mata punie o kilani pe ona la na fa se a le fai ngole o tono o vai ngana e fa le me fa pe i te le loa po le me ono tupu pe an fa pe le fai fo ina ta finga pe fi ntanga te ono mali diu wai te le loa ia tulanga o me fa pe nei ia leo uma tu so ia atonu e nga fo ia tai di mina ni si fo fanga oni fa la ve on tu fa pe nei mo le nga iluma ia al termine o le fo tu pesi la fo le covid ia in New Zealand ia motato ia le fo yento tu pui ma nei le ma fo fo e to e nga i to fa lo pusta e fa lo tu pui e sili ale pui lo tau tong fitia ele ai tata longo to amato po la me so fo malo loina e ma tu fo ina i tu la lo ye mo tato a fa longo ye ele ngate ine la mua ya fa pena ye New Zealand atoa ye manu fo i fa fo o to fa longo mai fa fo ya ato na fo ya fio to le covid manisi fo tu nga fa ma yo piscina ya va ye fa di tu pui e le pusta yo o le tu la ngana lo ye o le fo wa mai le avea ia fan mai ina ia fa manato tu ia tato umalava o lo fa nga solo le immunization o mo vaccination po tu pui ia lo e tano lo fo mai e fa ngo fia to tele e fa fu ele to mil termine Manso le o fai no merian au mai pitola ta mai la val se fo mala lo ina New Zealand se to limas fu tanga tan tau fi fal mai ile vai ya so ai le wa tuana limas futanga tan tau fifal mai ona ole covid e se fulu iwa ia tanga tamali liu ona e so tanga na anga ile covid me lana le utoe fa manato mai pia a fai ele fai sa pusta ia ole e mau fo leva no mau ele tu ye ele se tongi e fai po le pusta mai lau fo mai e po le o nanga soi fo maloloina na te anga iai ia po le pharmacy fo fale talavai ma le yo lo e tato o nanga Pacifica e Pacific Health Plus i Cannons Creek ia ma Kapiti Coast e o le Pacific Health Service Hutt Valley ia o vainga sina vainga fai ona tanoi a mo to we o Pacific Health Service au sia o nanga maoli po a parang e ma fai ona e vini fai o e fai so posta po le ale le covid ia po se si foi ia mai alo e fatino wai tele o lai fai fu ia ai me se ia sona tai pela stofi e a stofi ma solua isia so lai fai e isia o nanga le Pacific se fo maloloina e fa popola to itu la ile tap manto itu la masani po le ivanga ile lima ai e itu la fo popo mai le lima ile fiafi anga ile iva ile po e fai umai la me ia ona nei tanga ta fai ngal menga mania ia mela nei ta tala i mata itu le va anga na le fo in fa alwa ta le tato
Tanoanga manai au nanga na yung le ti. O mato koroi o le mato pharmacy la ye te lo to fa ye lo. Ai fa lo tu. E te la to ai fa o le te la tu ya na mai lo le no fo te sa fa ye wa le se si. Fa ngo fia e le tau fa si apun. Man ia na. O le tui fo ila le fulu. Man tu ia tangata ila tau lunga o le ono lima. Tau sanga o la Sāmoa mo aperila nai. Fa pia nai tatalai. Amata whaina whaia tu bookings. Mo ila le Pacific Health Service Office le mantua. Fa whela tangata fo ia le anga wa aile. Tui le o le fulu e let's ngi e le se tau. Mai o tu pia. E tartanua e atonu e se awala mwhaiona. Ona whai fo ia la tonu. So soni nei tangata e totongi le tau o le tui pui pui o le fulu. Manea, o le o lotua i malvainga o le sui fōma lolo ina le tapu kalamena bana mua. Wai mana ia le tartanoa tu o nai te ele o ngase o tau i mai whapene. O le fautua ina o lo i ei so soani o lo tu ina mai e sui fōma lolo ina mo tātou. E pau ale me whai oe o lo vidi, whailo o poni mai alo whai le tu. Iana e... Fōre o i loa nau muna pui oi moli. A mese fo ile la tatoanga ia tu le taimi o le tau malulu. E tele nā vevea i tāti a fie tātou i whama isi tunu. Ne fo ia tunu. Ia, mese fo i tui pui o isi mai nai, maua o mai lava. O le fulu, o le halawa i oe. So stua i ngā mai. A mese apo la hama ngase na te mau oi. Fai wha mole toi, fai sau tui pui. Ia, nā. Ia, se fai sina malolonga pupu, ia ntoi whaawawai lea whaftai. Vaenga luan nei o le tala la walunga o le vaiaso ni verse foreile. Tele angal wenga a fies company le fo I wa a ya tole a
Le a tapunia ni si o la tau la. Mane a tateri o alvainga na mane a sotana no to alvainga le o ne le tau no tato new siptai o ne le valuma le iva. Mo fa fonga le tu fa malulu tu langa le ya o ye fo se sita inga o le alfa news o le mo le vainga le ya al telo mata o va tu le news o le matta no to le temini tai au. Ya le to fa ya tu mo tu tato telefo ile tenus fulua. A tūlanga nao le tau whai e watu po kalame nei, te lo vaenga tau na watu le niu se tai o nei. Le lau e ta o le Heinz Wattis. Ia o le si vaenga fo le o le ua ta punia wa i te punia la tō la a pe tolu e vaenga o New Zealand le la vea i o au ki lani kalai sete ma Dunedin. Ia a tolu la tō o lo whainga luenga i kampania te mine au ki lani kalai sete ma Dunedin. O isi o ngā tupuranga o ainga. Whai ngā ruenga i company nei a. Ia. Pawai o ngā ruenga i rola tō whai mai peia o la tō ainga i o ngā company i tō ainga whapea. E le tinana na wa i lungo le interview. E mo tō i le loa i po lala na mea la whai nei o fia tau sanga o ngā lua i. Ai ia o le fōwhanga o le taua o le oa mai luma le whaaringa a le Wattis. Wa faisina tango fie te lo si meia e ta ola to le tang e o mai sei nei si me ai fa tama fa pene mai sinu wole ma fai e ona tau wala to i o tau o lo fa pene le tango fie ata to ai le tongi pito il maulalo nei New Zealand le o le los futul ta la lima su le tula lo inga so tangata o mai whainga luanga o tua ngā tupela lai tongi la tō a. Ia. E ne whaina whatus tu sa lia i tu tongi lai maua i stanga te nuu ia pēwa i la tō tongi maulalo lai e. E na mai lole o la tō loa. E la tongu fia le ngau singa. E a mai nei e tongu fia fo. E au tātou nei. A umo le whaile apa e tasi a whatau atu i en tau whika la i maua umo le tongi o le whamale na mai o loa. Tu whatsinga i mtanga tu whainga luanga. Ena mai lola ia ni mfaintau lia wai se longa lai e tam foi se to nga campaign volele ne fato sina tanga New Zealand e fatau le local mate me fauto no New Zealand mo ti New Zealand ena unsa ia le mo ia tong ta e fatau e nis au taton o to tele te la tu lo fa lo te vai po la le o lo tong o fie o na tu lo se lo tu loli vo ile le te alu mo Ia. E o le ala o mai e whai asina tō telo la tu se a pea ma le tō se lau lima sfuri anga ia jobs po ngā ruenga la a de to iai pea tapuni ia ngā ruenga nei ia malesi me ono tupu ai ele ngata ia la tō ia le la le ngā ruenga a oa fianga o a inga o tangata nei tō se lau lima sfuri ia a le aini tō peo tō e whale o loe whatau pe whatau vo le pensini le taunta ia o la afia fo mga ruenga i la tō nei kampisinisi a mo hospitalities a ruenga whale ainga ia o whale fo i masaini whatau e nei tangata ia o la titi fo la tō tupe mo lona winga e ono vai ai fo tangata whainga ruenga i whale o loa nama sa olele ia o le tūlanga nai ono tupu pe vaenga le tatala nol vai aso le to titi a tolu afe ia company le o liquidate pe o tapuni e fa o ave tal sanga a fo le official a fonga e ina ia tapuni o no le tong yo la to pidi o le GST e ma le PYE ia le fo tatano afa pe o numero na company le vai ai tu sa pe fa penal to lima i tanga te whinga ruenga ia le average o le metua to telefo na tanga te whinga ruenga na la o lusi ngā ruenga ia le moment tupe a ti dia te leo la fianga o tato ia le o maua e nei le wharinga talua nei ia sa ia le whamtalanga le malo o le o whaasolo solo in whaiti tia tangata le ni ngā ruenga ia le maua e nei o alu nungonu mero o le alu ilana ono tūlanga le ia le la o mai fo ma le wharinga ia luenga whapopo ma le tol se lau lima sfulu le tangata le ni ngā ruenga le whaingo tausanga ia o lau titi lau tu isi to inga o loa ia e ngā o si le company lea a le whapea le ale to inga o sina ia te mai ia o loa mwhena ma saino na ta latu whaatau ma le supermarket
no inga fai o leo wha motai ia. La le toi va ia fo ila ia to inga o loai. Te loa ia ai fai mai si vai ngol la lang. Ai o saina. Ya fai mai Australia le si pe la tele ia apa va pe Australia ia. Te le lo si ma lo pon me awala mai tango fiena mai le to la to le po la fa tau mai tato. O mai te lo isi fo o loa ta te alwa tilo. Te fifi ata i o loa ngā osi to tono ni si le pe ta te tali tono ina. Masa ia te lo le tau pe tala whea ngai ia ma vai wha pena. Ia e saolele ia whanua noa tele. Avo e teimio ten tau sanga mwasa tata noa isi whainga fo ia isi company te peo le manuka hani. E le whai e New Zealand ai ofa pe ele leipo la tō whanguia ngā osi isi atunu ai tō ai made in New Zealand. Ia. Ia nā rua leo tangata fie pa i fo i o loa watu i New Zealand. Whaatau langa lai tu se ai mau mulmuli e le ia re whai e New Zealand o me whai isi atunu. Ia. Ia o tō langa na ia e tato tonu ata tō o le mere whaatau ne whai New Zealand. Talu se e o mai sesi atunu ala utu o le leipo le New Zealand. Moni le. Ia o le so enga le na whai. Whai se tele o whale o le ai. E mo o mia le toi whale le ia. Yo tatana noa i Pokalame le vatu. I le mo tato wawa i whale fo le malo. Te leo whale na le whau le ai mani maintenance. E o i whale a onga o whale mai. Le tato wawa i le telo le whale tonu le ai. Wai na le pisa su o le 4 milion le whau se whale mai. O malo le whale le Pokalame e whale le ia le whale matau se le whale le mo tau sanga lumuna. Le lau toi sua e deni tu pe toi o toi whale le ia. E o te le whale tonu, la vele mwhale a onga. E la vei matato ainga. Ta pela li poti le o mai. Pe ama le iwa 10% o whale o ainga. I nei New Zealand. E le o lo mo mia le whainga o toi whale le ia. Ona o le le o tau singa o whale a. A tonu, o mere o te vai na isi ainga o le. Ma nei ava e tu fulu mal ta vale. Ai ta tele va e tu fulu mal fale. E tau nema fau. Asa o mai fulu ai pua. Ia pe te fie va aso fulu ta vale. Ia si vale. Ai tu tilo me va. O a fe e o mai le na. Fa mo el ti mo fulu ai. Ma te uria foi ale le maintaining o mea. E le anga le tino le fale ia o le vali o matafi e tua ai le toi valia, le anga malau papa, e toi fai ala unga luenga. O toi fai ma le pui o le fale, te le tupe alua ia. Ale mea a matatua i le lima tfuta o sanga fai ma vali le fale. Ia e tawala na e fai le au vali fale. La ele sa o le fai ngomene o vali ngo fale. Ia na ta o toale e va pe, ia fai lo leo lau paketi. Lima tau sanga na fa putu tupe uma lima tau sanga wele tupe faile vale fat lima tau sanga le lima sfu ya oisi uma lima sfu tau sanga le asa vale ai falwa ni New Zealand a me se foi moto Pacifica per e manu foi fa fo palang i Europa ya fale te rotol ma to e mo tafi to le vale wo na ola pa e fa ani ma ola fa mo si fale o fe esa o se fulu ta ite mo fai mo se vati saolele ia o le to inga wenga na o le fika la toma le fufanga pea ma le lusu fitu biliona le tu pea lu pe a fai mo nga wenga i fale ne di fu ia o le tala no mai fale ayo ainga ai ava aila i fale nga fai nga wenga malu ia ma onga o le matwa telefo ia tu pela ia yo ringa le tau tato amna ia lei afa pe la fa tau lo fale ele ye mal fautuanga a wote va ele fale mania ai va ai pe polale tau e maintain e tau si ele fale na ma e si ale mana yo le folding ol fale afa pe tau fa tau tale ye fa tale me tau na e va e fa tungo tu pe e fa ye la maintenance ai va ai fo le ye ma fa singa ben ia ave saulo fa la lave o mai tu pela na teu e tau fa le ele fa le ta tau maintenance o fa la vena ai le maintenance o fa le
O man tua wa etal no ne mele fale fale. O fengal wenga Sāmoa ile fale le official lo to mon. It utal se tele lo se po watu wai le fale a ona no fo yala si felela le. E vei pe pa elm ta wila it's va to al watu fai it's va to pe wa palpala mai it's va to wa fufulu. Yeah. E so it's aso umai pe la ititi singa wenga lai fai. Ya lai pe wasu ya esina po le fa mala maule me wa le ia wa sui. Yeah. Le la wa tau e lo ma fa no e sa no masanga ile ia fai ia va atua ile va le tono fai. Ma fa pe le ti ola via se fulu tau sanga o lai pe e fo wa le fa le se me o no lai ia tanga tala o la na yanga wenga na e fai. Po aso uma sama i mea fa le ya. Yan mele pe se ile anga atua. Yan fai fa ta si uma tua ile. Te peo tanga te mona la e le fa pe a ma sa tu le mo tu e le ma sa. E mana i fu sinale so na ni ta. Yo fulu ta, vale fulu mo fa, vale fulu. Shane Retty le wa falau lo la le to ta val palota. Ya to no fo te mo umala na yeta tu le va nga sa va ai fo i so stanga so i fo ai le te mi alwe fa ile nga alwe nga mo pe ya a to no mo fo i le tal fe nga te le la to fa i mo me ya ye te ria va no na tu fo i nga alwe nga sa ye ya ma ne ya lo mo bi fo ni fo ma i wa fo ma ya ya sa ya lo ne to alu ne to fa la na practice ya la to mo fo ma ya nga solo hitanga al mesidi ye o ye le o lo va ye tato official termine ma ye ya lo na ya tanga pacifica fa no no ina ia fa wa pe le tato ale tato tanga lwenga le e tu se mana sa no ngai le fono le na o ye lo va stel boy ele stakeholder fono ye na sa o ye ta penanza no anga ye ma le komisino o e for public service mi nana fai fo mla nei sa no fam tan no le mita to pacifica ya tonu le ai le fo fo ngai e fo i vala aulia sa uta no tato ai le fai el palot malo ya ole pe ole pa ai mi o so mai le o manen chala no ai fo i tu langa yo sa fenga lo ngamal fale o no tawol pensine ma e pe yo se la pata inga mo falfainga alwenga ile fa anga male venga o soma yo o tanga ta fainga alwenga yo e matoli fo yo o ye inga mo tanga alwenga malo e fava ya so tele amate fava ya so yo waso malolo eno live ia ai dima pese fulu ia soma tausanga afa pela o ele tele nga ngase e lo no so stai mela to ma ye pe mun fa nga so ye re ye to no lo konkalat ye libu se apela to nga lo ye la mai ai de tongi oi ya ta lo o covid pe ese mele nga selia ye le o ave fo la le ave ba na ye pe to e va fa li ye fa popo ya so mai pe mo le covid ya vai ese mele covid si nga se masan ya ranga le utato wolo mo covid sulu i vol termine ya ole utawa va ai ne ye so so ande la to awai e mo le si va nga le tana no mo am tango lo nga seria ole long covid o tanga tele mo wai ai to mo ngo fia ya le fo le mo lu mona i o la tsoi fuang o la to la na ato no le tal fe nga ye le fo le so so ni le pe am fai ona tu am no ye ya ngal bengal malo ya mo se fa fingal benga fu ya o te tonu i inga singa se fa pe o fa ma ni o ina o mo le long covid e ma ne lo wadu fai fo mai tu si ma se pe pana se avelo fa fingal benga na lu le tala no ye o te la o mata pula wai lo a tala no i lo pule ma tala no mata pule ye mfa ya na fa ya la to se fu fa tala fe ngai a no fo le tala no ai mai no fo fale a wole ni o so ma e lo ni mai tongi ava pesa mo le afeta la le lo va ya so ye mai wole se lo af o se afeta la a mai pen na se va ngo o le tongi ya so na ye ai afa pe uma lo va ya so o uma na fa nga o mo so ma lo ni le so tongi mo te de la fi ngo la
Me na fa mana tu le pusta. Ia. Fa tu pui. Ta ua tele. A lea soi fo malolo ina i le tau polina me o soma ia. Ia ole si tala lea i le tangata bilionea lea pos tangata fu i tele an tupe me o pisinisi tau te konolosi Brian Cartmel. Ia le fa pe tele o fai tau afe tupe na ia fo ai. Il fai ngā malo so wata sile ia i vai ngā wha upwhai nei tonu ina. Ia malesi vai ngā wha upwhai leo le Opportunity Party. Ia, vai foi le au mau mea ma pati ia vela tu o leo te tu le tu singa le ele ma tu pen avele le pa ia na ka na lo mau mea le ave tu pe wa pe ona la mo me la tu so son pe o le so son ile au le ni tu pe de tata mati ia ai le te lin tu pe tata mati va ave se i tau mo tu pe e mo e si pati ia na vai o le ek ia mo la tau ko se la wafe a e tau sango ma vai ia se la wafe na ave ile opportunity ia ai se la tau suina malo mai ai le tau fai ai tu alo vo le fanga palo te le lumana ia ai le i tau mo ile national mo le New Zealand Facebook fin la tau tu pena mo wat ia o le te fai nela o tale le po te le lope na isi tu pena ave le po wala vo ile tau le po pena isi tu pe vai le sa va pe o fa mai le pe isi tu ia ai mani pe as pa fai lo fo ila to e ina ia lo ile le ia fa mo mo mani ai o le au mau me mai fa le vo mai o le masania le la to fai ma me lo fa tu pe parti ese ata to ai de me na to pu America ia pe al me masania le au mau me ave tu pe e mo sui tau wā, ave tu pe pāti e lango i lato. Ia mal wha moi a o le te me pale mai ai. Ia tu e mantua mai oi. Ai e fo se me te manatu iei, ana e alu le iei talitanoa iei, ia ma whai e se fōwhonga talawhia ngai i tūlanga na. Ia e pe o tangata neina amata mai i le whalaptonga tau le Internet Entertainment Group. Na amata mai le vaenga lea o le streaming. Ai vai le fa ngai tātou le te mine a o e po e mai ngoase vai inga fo le se fa singa faina live stream. Ia o le me tonu ana sa amata mai le pisinisi le tangata nei o Cartmel i le tau sanga tasi vai o leva. O leva. Ia o nā le na tele amata ina tele no ia te o ama mano na ita mau ainga. Ia o no le to mai fo ina ia ma so sanga nga ia na matai le na vanga le foi mo la. Ia malo no inga le tui fo ai fo mo le sfinga palo tale no mane. Yo I don't know ele Maori party o le green o le se vai poi pola le tali mai tanga te fa pe ala tu. O le super gold card mo meo pa ui e wha ngai le card e anai tangata mātua i whaloloa le pe whaitiongai o le manui ala isi ai pe wha face pitono e nei tangata e le o wha mani e nei e fwoi wha mani a ngā whalolo po supermarketi mania pe asu mai se si o le ofi o le seniors le whatonga le wa ia tātou senior tangata senior e tala noi me fa pe la te lo le ia e ingo me nei wa lai va ia la to ai pe le o mo mai e fale o lo le new world o lo fa nga ia call card fa pito pe o so lo nei po lo le te vai pe o le so lo nei fa nga ai fa ta ia ma Woolworth e te lo to ata o ia le call card ia na mai lo le i o le pa o lo fa tonga ai mani fo se fa sta tonga lo nga fa su nga na tu le lungo tato website e fai io aso i pa ua tau o loi fale o loa nei mo tatou a loto i fale nei e so ni tatou tangata lau tele ia na e wa ia le o pengo i tatou website ia mai alo fai lau tau i aso na e mo le pa ua ia wha ngai le fai manuia o le aso lua le aso nei no wa ia tu loile o le fata i ta ila le code card alo tinai i le Woolworth o te vato le aso lua e pa ua ia ai tu ngali tai tono vertul tine fa fena mai na lo tangoi pile ile masine ia mai pe lua ta la masene
Si pa una e mau e mela te whaatau ngā atua. Me nai mau asina lua tā lana sene pa u ai. Ai a masalo a te le se whaatau ngā luna winga i whiololo fo i sina pa u e mau. Nai ka wailau parking. Whapea nā tungi le mita o le paka ia. O nā o mau mare kou kāti. Le mo isa tai puko ve. O le mene le e o nai ma whaina wha o ngā e o e le kāta lo tua. A tono le si me wa o si pe whapea nā o e a una le kāta me whaina rot wha o ngā a. E mane o nai tu a mano whapea nā wai e tau e le ma whai e roti nā sa ue whaatau. O le tuli mai a ue whailana whaatau. Pa wale me ia whaonga mo whaataunga i o le tau sia i tangata matua le. O le teknolosi, e tangata su e o le computer, po le masini computer e ngā osi mai i mo meo sele i o le whai ai o le tangata. E roi ne me poni me e aile me le tawa wai e tui i te ua mau o le tātala i le me le ai. Ava pa wale mele ta te lo o nga yo ye matanga soifua o le tama fai ina ia fai e masini ma to le vo masini le pe tato una faule di vainga se so tato tino i ale utam foltanga te ina ia fau masini te pe tanga soifua ia o te lo e dem fai ana ato to la ngai e tawana i se maintaining a masini au. Ia. E le mwhani masini to e maintaini o tangata ola tauna wa ia e. Sa o le ia. Ia o le sao ana o le mawhawha o le tangata le o ile. O teknolosi ia. A lai tawa wa ila to e whaitani masini fo le taipei o tangata ma mawhawhau mga ioinga e tala no tu e tala no mai fo. Ia. O te minela umwhai e masini whaina ngā nuanga na. Ai vidi atu a tali mai whapea o tangata ola la tano ai leo masini la te lo tano. Na. Ia, ta alonga msanga po. Tau te lera wa atu peini tala o te le lope mo inei tala lea na mai whapea o lea masalo sistemi o iluma wha ilo le whaiaonga. Le si whaiaonga langolango leo le peleki. Ia te ilupon meona ni tala wuia wheawea i tala santua le mautinoa. E lo la uli e fai tala tātou sports po o mo se la wha mo ninga tala e fai ape ia o nā voi wa e atua lai tā ue ma tala tana umanga au. Mānei awa pe o e wha mo nia e mānei al tō rua na e mo e teimi pēr na ngā lue whatase i nei Wellingtoni. Lea mai o le teimi mō mua lea o lea la awa e tangata Pasifika le au le woto te le Pasifika. Ia, wanele. Ia o le e ale upu le ta o le whaperitania vo le mo nei New Zealand. The Browning of New Zealand. Ia le wo o mai o peliki. Moni lele. Ia, tato pokalame na. Manea. Pokalame nei tai au. Le malo lau whafonga whaftai fo le maftamai. Ia e manuia lavanga alwenga o toi o nei tai au. Whasoifua ia mo le nei taimi. To whasoifua. o te whatalo whātu i leo whāwhawhonga. Pa pe fo i le li pule ma leo fiso si ufonga o le lo mua le nei tai au. E le suafo Yesu lo tātou whaola. Pa talo whātu o tātou te mā, tina mātua
o matua tausi, oso tua whawhine ma whanau, mai lato uma o whiangai ma mawhitianga I maota ngase ngase, o ai o tausi ai ta māma tina mātutua, pa pefo I te tono maota malawa. Ma lole moli mau I le tua, ma lole on sai ma le taliti ngā, ma lole loto te tele ma le whātua tua, a o whenga iai ma mawhitianga. Pa talo whātu ni mamalu I lato uma e masani o na whaafonga ma awai mai I le nei polo kalame. O le si ufonga lava le nei o le laumua I Wellington e, I as fraile te tasi, o le asi e singa I maota ngase ngasi. Ai alo mai loa, o le atatu tapu I atu I le atua. O na fia lea o lo loto I le alii, e oli lava I lana whaolatanga, le alii e, o ai ea se tusa ma oe, o le walave a il tangata ua puapua ngatia, le alii e tau watu fo I lo lau whaiva I la wamia tonu, ma vivi atu I ate oe I le aso atoa. Tātou te talo. Le atua mana e fia lava o mātou loto e whawhataia ma vi ia lo suafa ma malu. Wao la ua fio e o le whamanu ma le whanetanga. Whawhatai lo walofa, ua whaalia pea I lo tamau a inga o whamanuianga. Wa le soi fua o lau whanau ma lo mātou ola. Whawhatai mo le atamai, o lo e whaau penga ina I pea li I matama I ta I fo mai, wale sauni o vaila au matong fitinga mo lau whanau whengai maso sengas. Whawhatai mo tiu te whataunu ina, o I lato uma o ngāru lue so se matanga ruenga o whale mai. O ai o tau sia ai ta māmatina mātua, o fisa o le soifua malolo ina, Pea foi te tonu a inga I whanau ma au a inga. E ala I le malosi o lo e whaasoa mai pea. E mai se o le alofa. Mātou te whawhatai o no loa nganga pa ia. O lo whamalosi a pea lo mātou whātua. E mai se lava taimi mātou te langona ai le whawai. Pea a whea I mātou e ti ngā ma pua ngā o la mātou whai ngā malanga o whai nei. Mātou te whawhatai sili, no Jesu lo mātou ali I whaola. Wa vea lava lona soi fua na ofo atoa mai. Wa whamangalo inai I mātou, mai o mātou se maanga sala. E maisi o le whaolatanga wa ia saunia mo I mātou. E ala I lona toe tu manu malo mai le tu mau, ma le oti. Le atua sili e se, Pio mai alo nganga pa ia te fesoa swani lo mātou vai whale nganga. Na ia mawhai o na mātou tāpua ia tua ia te oile nganga ma le whamaoni lava. I lo suafa Jesu a mātou o le atua nei. Amene. O le viinga o le atua o saunia. Tomorrow.
o le faitauina o le fionga pa ia le atua o le amaua le mai le whengai ngā tuai. O le tusi le profeta Isaia lona mata upo e fast full ma le iwa, ai o te faitauina le whai upo e valu, e o atu le whai upo se fulu ma le tolu. Mai le whengai ngā tuai o le tusi le profeta Isaia lona mata upo e fast full ma le iwa, ai o te faitauina le whai upo e valu, e o atu le whai upo se fulu ma le tolu. Whaafonga maia, i le whaitauina o fionga pa ia lo tātou walii. O lo whaapea ona whetalai mai o le alii, o na po le alofa o au tali atuai ia te oe. O le aso e whaolai nai o au fisoa soani ai ia te oe. O te leo fo ia te oe, ma au avatua oe whai ma whengai ngā le nuu. Ina ia whaia ina le lalolangi, ia whaia nuu ua whaatafuna ina mō lātou tofi. E whai atu i e o fusifusia, o maia i fafo, e whai atu fo i e o i le pauliuli, whaali maia o tōu, lātou te ailawa i ala, o maunga tula uma o lātou tā anga ia. Lātou te le fia ai, lātou te le fia inu foi, e leongo tia i lātou i le vevela, o le pō, e leongo tia i lātou i le vevela, po o le la, a wā o le ua lofa ia i lātou, na te ave ia te i lātou, na te teita ina foi i lātou i vaipuna, o te whaia foi maala o umaunga uma, e mawalunga foi o wala tele. Whauta, e o mai i lātou nei mai le mea mamao, whauta foi, o i lātou nei mai le itu i mātū ma se sifo, ma i lātou mai le nuu o sainima. Ia alanga oe le langie, ia oli oe le lalo langie, ia leo te tele o tau maunga, ma ia alalanga fia, wā wa whamāwhana whanaina e le li i lona nuu, wa ia lofa fo i ona tangata ua tinga ina. Pamanuia mai le tua i lo tātou whaitau ma whaalongolongo ia nā fionga pa ia, ma ia tu mau mo te peia te ia, lona lava vi inga, o nei mātai ao si o i le whaavavau lava. Amene. Tātou te talo, le atua pa iai, ia maalia lava i lau whaafonga upo lo ngutu, ma mafau fonga o mātou loto. Oe o lo mātou talita, oe o lo mātou papa, ma lena tongula ina i mātou. Amen. Ia langa oe le langie, ia oli oe le lalo langie, ia leo te tele o tau maunga, ma ia langa fia, wa wha mawhana whanaina e le li i lona nuu. Wa ia lofa foi o na tangata ua tinga ina. Ia langa oe le langie. Ia oli oe le lalo langie. Ia leo te tele o tau maunga. Ma ia langa fia. Wa wha mawhana whanaina e le li i lona nuu. Wa ia lofa foi o na tangata ua tinga ina. Wa ia lofa foi o na tangata ua tinga ina. Au le soi fua mai le mesia, o leva ona whata oto fuanga lo loto le atua, malana filifilinga mo ia. O le mamoli mai leo lona malama, malana whao la tanga mo le lalolangi. Mo le mauluka, petalai le lii, o auto fia oe, e whai ma malama o nu ese, e whai ma u whao la tanga, ia o i tūru inga o le lalolangi. O le fio mai o le mesia, o ia lava o le malama. Se i sulungi ai teimi pōngi sā o le malanga whātua. Toi te tai i tātou i le ala o le alii. Ia e mai se, o le toi whamanatu tu lava lea le perfeta o i seia i lona nuu. Le nuu o le tua, le malama moni, Israel ue,
e le to e whaia le la mo malama lama i le ao. E le wha malama lama foi a te oe le masina i lona sulu mai. E whaia le li i mo malama lama e whavavau. O le malama lama o lo sulu mai ai le alofa ma le fesoa soani e mai se o lana leo leonga. O lo fa peona fetala i mai o le li i o na po le alofa wau talia tua ia te oe. O le aso e whaola i nai wau fesoa soani ai ia te oe. O te leo fo ia te oe. Alofa fesoa soani leo fa pefea. E matala ai fusinga o ti ngā whai atu ia. Ie o fusinga o mai ia i fafo. O le malama lama na te whalau le leile ala ua pongi sama ua puaoa. Whai atu foi ie o le pōli uli. Whaali mai ia u tōu. La tō te ai lava i ala. O le malama lama na te whalau ngatasi tumu o maunga. E whai malau le lei mo lana whanau pua ngatia. O maunga tula uma o lato taanga ia. O leo ngatia, po le vevela o ti ngā whenga iai. E maua lava i le malama lama le mapusanga. O wao le ua lofa ia i lato. Na te taitaina foi i lato i vaipuna. Leo soe ma leo whafonga. O tātou tamati nā uso tua whawhine ma nai whanau o whengai ma so se ngase. E talitonu o taimi e langona ai ti ngā maftianga o whengai ai. O ni tu aso pongi sāfo ia ma le aua oa ia i tātou. E tātou loto te tele ma whatua tua pēa i le lii o kiriso. O ia lava o le malama lama. O lo sulu mai pelo na lofa tu noa. O lona fesoa soani e maise o lana leonga le ma vai. I lo tau soi fua malo mātou ola. Na te tatala i fusi o tātou tinga. Na te whasu sulu mailo na malama lama. E tafi e seai le au pongi sao whanonoanga. Na te whai loa ma whamanatu mai foia i tātou e leo noa. O ia lava, o lo tātou whaolatanga. Il suafo le atua le tamā le alo ma le nganga pa ia. Amene. Tātou talo. Le atua le malama lama lava oe ala ia keliso Yesu. O le vaipuna o whamanianga o malava. Lo mātou la fitanga i matangi ma wha. A o le paolo foi ma le papa. E mātou te paolongi ai. Te anau mati o mātou tino loto manganga. Ono pua ngā mai. E awhi ai i mātou. E mai se foi o ti ngā o whanono anga. Ua mātou si mai atu i o luma. Ma lau whanau o lo whengai ma so se ngase. O le tino, le mawhau whau ma le nganga. Mo lau whamalo longa. E o i tonu o whale mai, o ai o tau si ai te māmati nā mātua, a pe foi te tonu o maota ma lawa. Au i lātou i lau file mō. Pātuma wina pēlo lātou whātua tua, o lo surungi pēa i lātou le malama lama o lo walofa. O lau fisoa soani e maise o lau leo leonga le ma vai. Pāmanuia lau fio, ia li matamai tai fo mai. Lau whanau ngā lulue so se matanga luenga o whale mai. So i fua malolo ina. Pa pe foi whanau ma au ainga i tonu ainga. O lo whengai ma le tausia. O mātou mātua mātua. Po iatu ia i lātou le malosi o le tino. O le poto e maise o le soifo lilo whale nganga. Whamanuia. I o mātou matua tausi i tu tonu a inga. Pa pia nai whai lele ma pepe fau mati nā mai tanga. E maise ne nei vai tau le swinga o le tau
wa mata foi o na o mai le tau malulu. Le tua o wha mawhanwhananga o malava, a mai se lo nganga pa ia ia i lato uma o whengai ma whanono anga. O na o mawhutanga pele o motu sia, o na o lau wala o pa ia i le maliu male oti. Ia i lo file mo ma lo manuia. O lo manuia e le whapeo na vatu, le lalo langi, a e whapeo na ea vatu. A lo whangia lau whanau o ile ai o to ese. E soa soni pia lo wanganga pa ia ia te ila tau. Ia o savalia tu langa maia inga whale tu la fono. Ona oni masei mani whale tonu o le savalinga. Le lalolangi, mai lato umo whengai ma pua ngā ona o taua ma whewaiwai inga. O mea tupu na natura o leola nei. Lo mātou o tua lofa. Angare atu i lau whanau pua ngā tia. Wha manuia, ma pui le whanau o whengai ma o onga e o awanga le leilo mātou o tua ele nei aso. Wai le poto ma le atamai a i la tau. Mai se lava le li ie. Ia matau pe i la o fio. Matau i a te oe. O le a matanga lava leo le poto. Anga le lei, ma malutia le soi fua, o lau whanau o whengai mga luenga. Tei mua ma tei muri lo wanganga pa ia yo lato wala o malava. E mai se o lo walofa tu noa, e ma whaiai o na whataunu uina lo lato wala uina. Ina ia i u le aso ina ua po, a tu mau pea le alofa tu noa oe lo mato o tua sili ese. O aia lo fia maua lau so swani. Fea surfa iai lau whanau, o i lau fio manuia, o i lau fio upo leola. Anga le lei, ma pa iatu o a lofa ia i latou. Mātou te talo mo le whai unga o le vai aso, o le tangata malana, o i kale sia ma whapote patonga o te tonu foi o ainga, o mafutanga, ia iai lava oelo mātou o tua. Whamanuia oelo mātou ta mapa ia, e le fionga i le li pule ma le siu fonga le lau mua i lona o fisa, o lana lau a fono, o lātou tiu te whataunu ina. Ma o le malolosi le tino, o le atamai, a sili le soifua whalenganga. O le mātou te talo le nā lea tuae, ia whai ai lo lava fina ngalo, e aua so mātou whatau anau, ma o mātou loto, e alatu lava il suafa pa io Jesu Keriso, lo mātou alii, ma lo mātou whaola. Amene. O le viinga o le tua ua saunia. Yeah.
o le tatalo whamanuia ia te outou malawa le alofa tuno le lii o Iesu Kiriso. Ma le alofa o le atua atoa ma le mafutanga fatasi ma le nganga pa ia. Nei mātai au se ia o i le whaavavau lava. Amene.
e tau masina le aini ni fo. Maua mai lo uto tongi, ua o oli oli. Wa maua o sa utupe o te alu te omi omi. Palangi tala pepelo, ele oni tau mea moni. Wa uma o lo uto tongi, na alu se oli. Maua mai lo uto tongi, ua o oli oli. Wa maua o la utupe o te alu te omi omi. Palangi tala pepelo, ele oni tau mea moni. Wa uma i lo uto tongi, na alu se oli. Casino, casino, wana olo ino ino. Inei papalangi, ile amio pio pio. Wa uma matatu, pesa te yo matatino. Na ai e tau masina le ai ni nifo. Casino tau fa alata, casino tau lama lama. E casino, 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 casino potoleanga. Avatu ola uafe, ai au mai na ole afa. Ai le tau lia le tele waso te aruna fata fata. Casino tau fa alata, casino tau lama lama. E casino, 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 casino potoleanga. Avatu ola uafe, ai au mai na ole afa. Ai le tau lia le tele o aso te po ina fata fata. Casino, casino, wana olo ino ino. Inei papalangi, ile amio pio pio. Wa uma matatu, pesa te yo matatino. Na ai e tau masina le ai ni nifo. Casino fa apau pau, casino le tuina nau. Valea ia i le mafau fau tina o la ufanau. Te lofa se watari i, o sia ma pepela i titi. Nano ka le kapa ka ai au eva male masini. Casino fa apau pau, casino le tuina nau. Valea ia i le mafau fau tina o la ufanau. Te lofa se watari i, o sia ma pepela i titi. Nano ka le ta avale ai au eva male masini. Casino, casino, wana olo ino ino. Inei papalangi, ile amio pio pio. Wa uma matatu, pesa te yo matatino. Na ai e tau masina le ai ni nifo. Masini le tau te tala, ai ngeno o mata. Mapa a se e oe, ilana ata ata. O mono le lima se lau, ai peti le tasi se lau. Ai fo ima i le fale wafia a ai o lau whanau. Masini le tau te tala, ai ngeno o mata. Mapa a se e oe, ilana ata ata. Mo mono le lima se lau, ai peti le tasi se lau. Ai fo ima i le fale wafia a ai o lau whanau. Casino, casino, wana olo ino ino. Inei papalangi, ile amio pio pio. Wa uma matatupe, sa te yo matatino. Na ai e tau masina le ai ni nifo. Le fale fa'atupu mativa, le fale tale pe ainga. O le tua mali e pe o le suka ali ilo fa'atosina. O au masini i ila, o pele yo matou lima. O nei o le lalo langi o ona pe o le masima. Le fale fa'atupu mativa, le fale tale pe ainga. O sua mali e pe o le suka ali ilo fa'atosina. O au masini i ila, o pele yo matou lima. O nei o le lalo langi o ona pe o le masima. Casino, casino, wana olo ino ino. Inei papalangi, ile amio pio pio. Wa uma matatu, pesa te yo matatino. Na ai e tau masina le ai ni nifo. Na ai e tau masina le ai ni nifo. Na folo e tau masina le ai ni nifo. Se wa
wacha oti o pato ulu sele fo I maama Pesiligia o ami o nganailo ai o malama Ole nei au pai pese o pusia le fe alofani Ai apio I pole anganga o ia lea ole tai Rauni atu I le malo olo oile langi A oi ai se la mona pina utula I masavali Tato sama vali patasiana I le siti Ole lau mua ua teu ina mai e lea li Wani a pena ma papaia e la poai Sauni atu I le ai na moni o loo I le langi Poto paatasi ma pepese tumu maonga Ai apio I pole anga kabapua Ianga sala uma Tala I atu I le lalo langi lelelei o Yesu Apio mai se paa potonga ole a mautu Poto paatasi ma pepese tumu maonga Ai apio I pole anga e mua Ianga sala uma Tala I atu I le lalo langi lelelei o Yesu Apio mai se au pai pese ole a mautu Tato sama vali patasiana I le siti Ole lau mua o teu ina mai e lea li Wani a vena mama paia o la poai Sauni atu I le ai na moni o loo I le langi Tato sana vali patasiana I le siti Ole lau mua ua teu ina mai e lea li Wani a vena mama paia o la poai Sauni atu I le ai na moni o loo I le langi Sāmoa o tini o, wa ato tino lau au apo. Le ngava taua lea ma lau tino I malo. Sāmoa o tasi, I lau toa le manu Sāmoa. Ua awai nei Sāmoa. Sāmoa isa sa e masisifo. Sole fetua Ua susulu atu I numama Le manu Sāmoa le ae ua mua Tula fale I lalo I le sami Fai ma fale I le langi No foi au ai longo I le sao Ma le fale le Sa tulu tulu I tau Sāmoa le fale se la Wa o tu nei I malata ai
ma le lau ele le manu Sāmoa le a fo'i ua le le. Ia o le tūlale nei o le tātou porkalame e ua whātulanga ina o le ina lau tinam tamai tai ia fia o le ua tono le tātou ofisa le whaletua ia ana kolia o le whaletua o le tausimtanga luenga o le kalesia me Sāmoa i ko kiri ia le lau a tāpena fo i mo le tātou porkalame nei tai au ia manatu ia o le la tātou se atulo iai ia wale am tari o le porkalame whātalo whātu le whaletua ana le nei tai au maa loto i fua Lange ma lau fo le soifua maua i lau a fionga le wawea fo ima tai tai o porkalame whaawawina a wale atunu mal whaafonga angane nei tai au fo ma le mātanga o fia i le alo fo le atua whaatalo whaatu fo il pa ia lasi o tupu mai o Sāmoa o alala mpapa au i tutono nei atunu ia emes fo ili lave ma le loa o Sāmoa i ona Sāmoa na whainga ai o te mua i tā le pula ma le vai a fei i lau whaafonga anga mai Sāmoa i le tau whaai unga o ngā ruenga ma onga a le whanau le nei mai aso. Wa soa fo i le ais tātou porkalame o na o tuatuangia le maalo fia o le ngā ruenga e se o tātou atunu i Sāmoa pei tāki i o le alofa o le atua ia o toe whaafuisia mai le manuia malanga ma toe maus wheloa inga fia ma le manuia whaatasi ma se o tātou atunu ia ele nei vaenga o le aso. O lava pa ia masa Sāmoa o le ia e vivia ele mawhai e se poto o na awawina ai alo mai a tātou nunu ti mea whaantasi i le tātou autu whiriwhiri o le nei aso. O le autu o whiriwhiria ma whaatawaina ma sa ili fo iai se manatu o war tātou po kalame le nei aso mātanga o whiek. O le tu mau ma whaalongo i le ali. O le matu pala malona pongai. Ia whaatawa lava le upu o le matu pala malona pongai. Awa pei oni whaamanuianga ia e tō ina mai. Pe tu ina mai. I se sa whaatino i se au nanga ma whaamalia ina ai le whina ngalo po le tō whaa. A lea tamali i po lea foi au auna ia po ai lava sa whaatino i se whaamui whapena. Ia ona utu whatasia mlea ma le autu whiriwhiria o tu swaita waso le kale se metisi ne aso o le tangata e tū mau ma whaalongo i le atua. Na te maua fo i le atua i ngā whaamanuianga o le matu pala tō ina mai. Ia se whai mua sa tala i le autu wha tāua ina o le nei aso e hafua mai lea i se talatu wha Sāmoa. O le talatu wha Sāmoa ia po tala fu e le vavau mai aso na mua. Ona o le o te nau e whamani no atu. Le mafua anga na mawai lea upu. Ia ato fo i malona pongai au so nao ngāma son tā ua. I le whawinga ina i tū manganu wha Sāmoa. Ato foi ma tū manga whakirisiano i neo na pō. O le tala lea sa o whaitawina ma o suesue iai ma o whaalongolongo foi i nisi o whina ngalo ma malangona o tangata sa latu whamatala ina e whapea. O le malanga mai sa sae, i le motu sa sae, a alo le tui manua o tama e toa lua. O tama e toa lua, na o mai, ma le whina ngalo lo lata maa o le tui manua, e ho i le nu o whale wha, o lo i aile vai tawhitele, o lo o whapea o na toa i nā pe wha mautua i nā. Ia fuava e lua, o fuava e lua, o fuava a pulele ite, o le ali ita ua le nā ito tonu, o le nu ule o whaliwha, ia o tala lava nei ua whaitawina ma moli mawina, e tele ia ali ita ua ito tonu o nu umalala whanga e pe ei lava se isi, e sili atu,
e whai ma tu ua ia po o se li ta ua i te tonu o se alala whanga. Ia, aole i o tama sa fautua ina le tama whaalongo maustai. Whaalongo maustai. O na tau leo lau o le wha moe moe. O le a awina atu ai o rua. Ai a o nofo atu matu ile mulpapanga. Ma o tapua ia lau rua malanga. Ina ia sao mauli le wha moe moe. Ma ia rua foi mai foi. Mani manu. Ai le o ni mala. Ia o na wha pelea. O na sauni le malanga le tama le a o. Ia alo ia te olua tui manua. Ai wha pe atu toi ina. Manatua. Ia lua hafe lava i whale wha. Ia lua sa ili mua ia pulele ite se fautuanga mo o lua. Leanga e lua fuavaa. Olo o taula ina. Ia fuavaa ia lua fuavaa. Ale toi ina. O fune fe ai. O fune fe ai whape o le tangata mai sa fune. Lo whape o le tangata mai sa fune sa vai. O tangaloa sa fune. I le suafa lea e pongai mai ai o tau lea au su mai tau lau niu. Ia e o la i whale wha. Ia hafe lava ia pulele ite a ole i o. I le tangata le o fune fe ai. Ina ia au mai ai se tali o le mana onga o le tui manua. Po o se va a mai tai i le tai. Po o se va a mai uta i le tā i le vai. A wā fua va ai e lua. Al toi ina lea. Ai taulai i le vai tawhitele lea i whalewha. O fua va ala e lua o le tā i le tai. Ia pe o va a nae. E leo i a whi ai po o i la mutu fo i tulou le ngangana o na tala tu fa Sāmoa. Ele nā vaenga a tua o ngā sami a tua fo i a male nuku e sa wele tangata leo funi whi ai. A o vaa i e taula le tai i le vai. Ia, pe o vaa nā la te whaonga i le tauina o le taua. Ia, o fuava ai e lua. O na olo leo tama, o tama ma wha moe lava i le atua, wa taltonu, o tangata Sāmoa yaso ia ato foi mona taltu wha Sāmoa mona tūmanga nu uma mea uma lava e whaatino ina ia aso ana mua e wha moe lava i le atua, a wa o le atua, ia e taula ia i whainga malanga ma so sfufuanga, ia atua mas wha moe na ia tini matau. E ia ia tua o le ala, e ia ia tua e tapu, e ia Sāmoa ia ona pō, o atua lava o le sio manga mai, ai aunga lava, ia wha moe uma o atua e pe iau tātou lofo, e whaosonga ia Yesu ma upoti apolo, ia e tasi lava le atua e aunga ia i wha moe ngā atua uma, e mai le pule e wha le ia, e mai foi pule e wha le angai mea uma, e tusa ai, ma le fina ngalo le atua. O na ole le malanga. Ua taunu umanuia le malanga mai le motu sai. Ai tapua i mai le toi ino tui manua. O na atu leo tama. Ua la fea pule le ite. O na tau le iai o le whanonga o lo la tama pule la tua a. O na whai atu leo le toi ino o pule le ite. Whapea. Awe te lua mana na o lava, e se vaa mai le tā i le tai, vaa ia o lo taula i lunga o le sami. Aua, leanga o vaa ia o lo leo ina, e manu fe ai mai la mutu, a fune fe ai. A ia lua whaalongo mai, tau le manao, ia a fune fe ai. Ia ona lua whaatali lea po le asana tali mai, a le lua tali i le mana onga a le lua tama ma lau fautuanga whai ai e te lua mana nao i se va au whaava mai le tā i le vai. E na ole o tama whapena na whai ai peta i ane e o atu fo i olo ua
sila fia lele e fune fi ai. Lana awala, ia e tofo ina e fo ina i tama. Pe ustai, pe whaalongo i lo la tama, pe whaalongo foi, ma ustai i le whautuanga a le tama ina ia whea pulele iti. Ion whapele on whai. Na mua lava ona tofo ina e fune fi ai tama ia. Ia, la ia iwa ai taile. Tai le tai pe a whai te lo fina ngalo ai. Ia e honga alea mole mana onga lo tama. Ia, manisi lava vi inga o whaava alto ina vi vai tai vi vai ile vai tai le vai. Ia, pe mata e a banga ngō fie ai le wha moe ma le manao. O tama ia to o lua o halo o tui manua. Peita, ele i mawhai lava e tama ona la whaangalo ina le upo alo la tama a toa fo i ma le whautuanga alo la tama ina i a whea le tangata o lo pule le li ta ua o le nu o whalwha o ina e mawai le tonu sao ma le tali o le lamana. Ia sa wha amanu ia ina. Awa e ui lava na tofo ina i la ua e fune whi ai. O le fune whi ai o le tangata sa ua. Sa mana o fo i fune whi ai ia manu maa lo lava lo na fina ngalo i manatu malangona o tama peita. Moni lava so se whaiva e wha moe le atua. Wha longo maustai i le apopo inga mwhautuanga e wha pea o na sao. Ma matanga o fie se tawi e tu ina mai. Ona tō ina lea o le matu pala, bua lea. Au le whaonga ina le upu lea matu pala. Ai o ina iloa o le matu pala mua lea. O tama wa tō ina iai. E fune whi ai ona o le whalongo ma le ustai tonu na whea e tama nei le li ta awandu. Ion whapea fo i leon toi fo i ane o whai le whaftai. Ia pulele ite ina watali alo fili maina po watali aloa ia e fune whi aile manao. Ma tu ina mai ai loa se vaa o le fuava a mai le ta ile vai. Ia e o matama nei e momoli atu ai le mana onga ilo la tama ua whaamanuia ina. Ia ina o tamak sa o inana mahafua mai fo ile upule a whapea wa i ite whanua lalo. A wa o le tapua inga a le toe ina mai le niu sai. Ia na longolongo wa tumaunga o le tu sai. Tutu ila. Ina ua wa aia le ata atu o le va au tama ma ua watu i fo launga i longa le sami ma le manuia. Taunu tama wa whaamalia ina le tamama le tapua inga wa pepese masiva ma aleluia fo tangata o le nu po le motu fo i sa. Ona whaapea lo leo le tala tama i lo la tama o le hase mea o le aavatu pe ete whaia mo pulele ite ona lona lofa mo lona ngalei mai mo i maua o whasao ina i o maola mo watali ai lo mana e pe ona e silas ia pulele ite o lo matu pala lena o whaamanu ianga nā mai le tumanua i ona tango leo pulele ite o sa aifo le vai i au tafo non mauta pala le maua ai le upulea o loto le pala o le manua tu ia o le wi tu pei ona lausila fia ele tele o le atunu ai mesele au tala ia o e o lo lato sila fia ma lato i loa le tele wanga upu fa Sāmoa mo lato winga ma le mafua anga na fua mai ai o le matu pala o se whaamanuianga wa toi nātu ona o le malie atu o toa le loto i se mea le lei sa whaia ses tangata
mo oe ma o le matu pala o se mea e le mawhai o na nofo se si fua i fua. O se whaamanuianga, o se whaamanuianga tō ina atu le loto mawhau le anga pol fatu. O se whaamanuianga e tu loloa e whaavavau. E le mawhai e stasi o na toi ave e sea. Whawhongafoi na utu i le pala, ma o i le loto le pala. Whaamanuianga o se saaina ifo le bai. Na o atu maalo ma whanau o le tui manua. Wa inu wai a manui ai. Iale, ali ta ua whaliwha. O whaamanianga i Sāmoa, watangi ai foi e nei ona po mai aso na mua o mai nei aso. O lo tau ave pea ma whaonga ina pea i launga, whetalenga ma saunoanga. Ia po launga foi la o whainga luenga, po wai foi se tu la whale tautaua. O lato whaonga ina le upule ma tu pala. Ona te lelo na sao tāua. E le ngata i le soifuanga whale tangata i tū manga nu wha Sāmoa. Aua whapea fo i tonu o le tala lelei. O le au tū filifilia o le aso nei. Tū mau ma whaalongo i le atua. A whai tātou tū mau ma whaalongo i le atua. E whapea fea la ona tātou le maua ia whaamanianga pe a whai te tū mau ma whaalongo i le atua. Ma tātou whaatino ngā luenga le lei uma. Ma le whaatua tuanga. I le atua na te tōina mai ana whaamanuianga e le ma vai mo tātou ma te tōtasi. E le mwhaina e maua, maua, pe a whai e le moni lo watu i le atua. Whaalongo maustai i le atua. Ona o mai leo o se tala mai i le wheanga inga tuai. I le whasanga inga a mose ma le atua. O le whasanga inga a mose ma le atua, o se whasanga inga mase mafutanga, vaavalalata, mawhanawhana, petali tonu wai. Ona, watali tonu ma whātua, ma whaalonga mausta i mose, i le atua, i mea sa ia whetalai mai ai. E iai vai ngau mose pefo o tātou, ai iai lava le alofa tū noa le atua, na te whaamangalo i le tangata, ai whaawau, ana ngā luenga, whaawau, ina ia tau lau o le tala ina o le tala lelei, ma le whangangana ina o tangata, i le ola tali tonu, ustai ma whātua tua le atua. O le whesanga i ngā mose ma le atua, sa whesanga i e ala i le la au talatala, sa whesanga i e ala i le whaafufonga o mose i lona whetala i mai, i le whaititili, o le au whani utu, o le awhani utu, i atoa fo i mara whesanga i lunga o maunga, e alu mose i nā e whelua i mai atua o i nā. Na whai mai le atua ia mose alu e tāle papa nai, whawhe inu aile, alu e taia papa, ina e whawhe inu aile no Israelu, a wā nā ua o la ngona ina. Wa e tala noa mai, ma wa e tauna mai a tau, me mui o le nuu, pe e se ana lato ave se ai lato, me le nuu o e kupito a feoti e la vena, a le feoti, e le ofia aim fiefein. Sa whaia mo se mea uma, e whaatilo tilo i ele nuu leo siustai o Israel. Sa whaatino e mo se mea uma, sa vava ai fo ile nuu, mauna to i ina, mauna li sili, mauna li tāua, i vavenga na whaia e mose. Peitai, o nisi talitonu, o nisi ele talitonu. E se a e talitonu, mai whaatua tua, ma waa ile atua, e tō mai ele atua, le nuu o uman folfola ina, mo oe Israel e taunu ia, o lo mtu pala na o uman folfola ina ile atua, mai le amatanga o le lafisanga inga, mo uto wau ngā tupula, au ngā tama, apera ambo, isa ako mai ako. E wha o lava ia te outou, e pe ona o folfola, mo ufta whaithea ngai ma apera ambo, e whailo nuu mo nuu, o te le tu la fo ina i lato o whea lava, e o iai, wa fo i malampopo ngamsa wanga,
O a foi tau pe va inga fea ngai mo to le ala o te pui mo le ma fa tau nu lava o to ele matu pala wa uma na o to ina tu mo to te o la fia o sa o loto o la manu ai io na fa pena lava lea o na faia ele atua mo mose ma fa pena o na mulmuli ele nu o ise mulmuli o tali tonu ato a o isi e tali tonu AFP fa loto lua is time pe yo luma to tua lo la to fa to tuanga ese o le mafana fana o le maftanga vava la lata mle tua e fa longo ai mo sta ya mose mo le fa tau no ina o le la to fa moi ele nu o forforaina ele atua ia da to e mai fo ele atua le stof to fonga pe ya na fa ya fo e fune fe ai ialo tama o tu manua o le tof to fonga wa mai wa vatu ele nu o amaleka e o tau amale nu o Israel fa mai mo se ya Israel fili tangata toa e o tau wa o le o wal te tu lunga le manga horepa ma sisi ya elo uli mai lunga ile atua mo le manu malo ma le faola ina o lo tatou nu ia atou nu e fo minista la mo se na fa yele nu fa pe ia wan na to le tatou ato tua ia ele o tu si to ne la fiong pa ia le atua awa am salo tusi uma mea o le fisanga inga le atua ma le fatino ina o lantala lei tu talinga mai iona tangata fidia e o manei taimi ele mfainta to faita wina la pepa tu spa ia tatu su mfaita ia ai ina ua tau le tawa sao mose mata mai to lu arona ma resto ina ngalo e tau le ngo watu tu ilunga maunga wa sisi ai lima mose tu watu ilunga le atua le tawa alona nuu wa tau a fatasi mamaleka ia tu mai le tai au mose a tato manatu faltangata soifua nei on po tu mose ilunga le maunga mai le tai au se ia ona ifo le la o tu lava mose se si ona lima ilunga le langi ma lango atu lo na nganga malona loto malona mafau ato le atua ina ia manu marolo na nu filfilia mai le taua mamalik walu we loa a rona male tasito ina na lato malanga mamos wa a mata ona mamafa ifo lima mos ona la abatu leo ma tele wa tu ilalo e fa no to ai tofu la wa male lima ai fa malo si lima mos se ia o la penanga ifo le la o fa longo lava o si tai mose fa tu ele tu e fa atino ila nga luenga mai le tai apo se ia o la penanga ifo le la la sila le tu ya mose la au faia ile loto alofa ile no le atua e fa sawina ia malo alofa ile atua ia tini lawo na fa moe ina ia fa tanu ina le fainga malanga ile no filfidia wa fain maola tanga mamania au se matu pala na fola mai le amtanga le maftanga ma Abrahamo e inu yai halo mafana na ia faifia ngai ma Abrahamo e pe o leone sami e lem feita ulia ai fai manuia e fa salala watu ia manuia o le tala le o le ola fa tua o le ola fa longo mo stai tua ia tunu umo le lalangi o ka semana ia pe ata tu fa tusa tala tu uma tala fa Sāmoa mai yaso na mua mania o onga ta ua mlea o maua mai ai matato fa tala leina matato fua nei ona poi tu maanga nu fa kerisiano e tali to nunga fa kerisiano mahanga nu fa kerisiano lo fa tino ai le ola tali tonu ma le ola fa tua o tangata ile atua fa mai le upua mose na wa manmalo taua mamleka fa mai upua mose na o ia tali tono ina le alofa fa maoni le alofa tau mulimuli le alofa fai vavenga le alofa pa ia o le atua ma le alofa fai fea ngainga ma le alofa tu no le atua
oe o lo tanga vai. O lo watu o lo tanga vai ia. O upu ia o upu mose. Ele ni upu sista ngata. O upu ia lo tu sie tomu. O le tala lea ia mose. Mai le soto foi mata upu sun mal fitu onon foi upu sun mal lima. O le alii o lo tanga vai o ia. O le alii o lo tanga vai o ia. Awa ana le avea le alii mo tanga vai. E le tau lau o le wha moe moe o mose. O le taita ina ma le wha ina o le no Israel. O le whininga lo ile atu mo ia. Ana le avea le atua matanga vai o mose. E whātua tua matanga tua mai. E le mawhai foi e mose o na tua mai le tae au. Ma sila sila hae i le langi. Ma whātua tua atu i le atua e tō mai le matu palapala. Molo na nuo Israel ina ia whātau nuo. Lea wha moe moe tāua. O le manu malo pea o le atua mo Israel. Ma le manu malo Israel e tau ele taua. I whesanga inga mona fili. Ma tau nuo atu ele wha moe moe ele nuo kanana. Ia, Sāmoa ia se au watu le peselea. Ia se ito vai fo le polkalame. Ale au tūle na o le whatawina o matu pala pala. Tō ina mō tātou. Ia na whamai atu ai leo le polkalame.